34-й, значит, Вӑтӑр чун-ҫӳреве, 34-й, по-моему, проводим. Чувашский национальный конгресс, Союз кинематографистов Чувашской Республики и Союз чувашской молодежи СУМА. Впервые, вообще-то, впервые президент Чувашского национального конгресса за все время, за 33 года пришел в Москву. Не было еще ни разу. Почему, не знаю. Вот первый раз пришел президент. Это надо отметить. Пурне те салам. Эп шутлатӑп, яланах пирӗн ӗҫчешсем калаҫҫӗ пӗрлӗхре вӑй тесе. Пирӗн халӑх ҫавӑн пек калать. Кунта мӗн каламалли пур ӗнтӗ. Паллах, Кабардино-Балкарипе пӗр ҫыхӑну тытса ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Эпир малтанах палӑртса хунччӗ Чӑваш наци конгресӗ культура министерствипе Кабардино-Балкарипе пӗр калаҫса татӑлнӑ ҫак чун-чӳре пырасси пирки те. Чӑваш наци конгресӗ пуҫарнипе ҫак халь 34-мӗш чун-чӳре те пӗр калатпӑр ӗнтӗ. Пӗрле лайӑх кайса ҫаврӑнса килетпӗр. Эпир хамӑр та пыратпӑр унта. Сире пурне те такӑр ҫул, лайӑх ҫул пултӑр. Вӑл мӗнле япала ӗнтӗ? Маншӑн вӑл эпир пӗрле ҫӳрени питӗ вӑйлӑ вӑй вӑл. Калас пулать ӗнтӗ, хальхи вӑхӑтра Чӑваш наци конгресӗ, пирӗн вӑл халь автономи Кабардино-Балкаринче халь уҫӑлать кӑна. Хальхи вӑхӑтра пирӗн автономи уҫӑлать Калининград облаҫӗнче. Унта пӗлетӗр-и, унта виҫӗ чӑваш ялӗ пур пирӗн. Тепӗр ҫул шутламалла. Эпир унта Юрий Петровичпа калаҫрӑмӑр. Тепӗр ҫул Чӑваш наци конгресӗ тӑрӑшнипе сирпе пӗрле кайса эпир унта Акатуй ирттерме те пултаратпӑр. Шутлатӑп, Олег Михайлович эсир Мӑн Канаш пайташӗ яланах Чӑваш наци конгресӗпе пулнӑ. Пӗрле пулӑпӑр, яланах пӗрле ӗҫлепӗр. Унта тепӗр хут калатӑп, пӗрлӗхре вӑй, пӗрле пулмалла. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пулӑш, Валерий Ильич, пысӑк тав. Ҫапла пултӑр. Сывулашмапӑр, Балкаринче тӗл пулатпӑр. Юрӗ, халь пирӗн ачасем график. 5 минут уже вышли с графика. Все. Не подошла. Олег Михайлович, теперь Хисеплӗ курма килнӗ ҫынсем, сире Аслӑ Таяпа ҫӗрӗ ҫине хапӑл туса йышӑнса кӗтсе илетпӗр. Ҫӑкӑр-тӑварпа. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Райкин. Сире пире ҫакӑн пек ҫӑкӑр-тӑварпа, сӑрапа, юрӑпа, ташӑпа кӗтсе илнишӗн пысӑк тав. Спасибо. Ырри патӑршӑн. Питӗ маттур ҫынсем. Илмелле вӑйлӑ юрри. Кам автор? Юрий автор кам? Николай Краснов. Краснов Николай Краснов. А, Николай Иванович Краснов. Тӗлӗнсе каймалла чаплӑ. Ата килер. Килер. Ир вилчӗ Хамӑр. Хамӑр пӗҫернӗ. Ата айда пурте килер. Эпир хамӑра. Культура ӗҫченӗсем. Так не стесняйте, подходите. Подходите, не стесняйтесь. Только яма. Да, бурсорине жильга. Ҫула каймалла пуль. А куда яры какого? Пиво попробуйте, домашнее. Давай яры хобар, только хобар яры. Так, Елена Васильевна, на минуту, в первую очередь. Тут не занято. Ну, прежде всего, знакомиться надо, наверное. Начальник территориального отдела Большетайбинского, Скворцова Анатолий Васильевич. Очень рад вас видеть всех на этой земле. У нас, конечно, постоянно здесь часто бывают гости, знакомятся этим городом. Поэтому кратко, чтобы много не разговаривать, я вам сейчас раздам брошюру про этот крепость. Вот это раздайте. Вот это, раздайте вот это. Там все, в принципе, все сказано про эту крепость. Она является самым крупным, 26 гектаров, вот здесь вот завалом сразу начинается. Наиболее известным памятником археологии Чувашии. Относится к городам Волжской Булгарии 11-13 веков. Это самый северо-западный укрепленный пункт булгар на границе с мордовскими землями. За прошедшие годы экспедиции Смирнова 48 года, Федорова Давыдова 57 года, Каховских 84-92 года на памятнике вскрыто около 1200 квадратных метров. Изучены остатки общественной кирпичной бани, мастерской по производству керамики, кузница, оборонительные валы с деревянными стенами, жилые хозяйственные постройки, могильник. Ну, каждый год здесь студенты, каждый год студенты проходят практику, каждый год мы исследуем вот это городище. Очень много экспонатов здесь выявлено. Примерно, я вот кратко только назову. Там все в брошюрах, если почитаете, там все написано. 1200 экспонатов здесь вот нашли, вот на этом городище. Если честно говоря, мы всю историю вот этого городища полностью не изучена. 1/10 часть только исследована здесь, вот этого городища. Относится это Большая село к этому городу. Мы сейчас до сих пор этому не можем еще сейчас сказать. Это скажут только археологи, в будущем могут сказать. Но в перспективе нас, конечно, здесь в российском масштабе говорят, мы здесь музей откроем, выделение денег и так далее говорят об этом. Но пока с места вот это не двигается, вот этот процесс. Но постепенно, может, это одно из исторически вот это место, свое место займет в Чувашии. В свое время, в 2004 году, мы здесь проводили такое массовое мероприятие «Дикое поле». Приехали отсюда со всех концов России вот здесь сюда. Тысячи людей вот здесь собиралось, мы здесь проводили этот праздник, инсценировку проводили и так далее. Поэтому очень интересна вот эта история вот нашего места. Мы горды вот этим, что у нас такое место есть, гордимся этим. Но в будущем, наверное, еще лучше будет. Что, что вам будет показывать. Спасибо, я много разговаривать не буду. Там почитайте, что написано. Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне ӗнтӗ ҫӗр хула патшалӑх тесе каланӑ. Ҫав хуласенчен А? А? Автор это с Буинска, это в 2004 году поставили. Сейчас уже, наверное, он старый, уже обветшало. Сандер Бикков. Сандер Биккуль. Это. Еще монеты выковали, в свое время монеты были и так далее. Экспонаты, они сейчас в музее находятся. Даже экспонаты есть в Финляндии от этого места. Даже в Финляндии в музеях есть экспонаты. Так что давайте будем знакомиться и так далее. Тут, конечно, смотреть нечего. Ага. Эп там завагам. Эсир пирӗн пӗрремӗш паян ӗнтӗ пире кӗтсе илтӗр. Аллӑр сире ҫӑмӑл пултӑр. Юрри чуна савӑнтарать. Эп Красновпа пулса пӗрле унпа эпӗ ӳкерсе те видеоклипсем. Нумай ун концертне ӳкернӗччӗ. Чи юлашки интервью илтӗм Шупашкарта музыкальный училищӗре. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн вара карӗ шел пулин те, тӗлӗнмелле талантлӑ ҫынччӗ. Вот. Пӑва ҫулӗ пирки те каларӑр кунта, Елчӗк пирки те, Пӑла пирки те тӗлӗнмелле. Эп хам Патӑрьел те, мана ҫывӑх ятсем пурте. Ҫакӑн пек пире эпир ӗнтӗ чун ҫӳрев тетпӗр. 34-мӗш, 33 ҫул хушши ҫӳретпӗр ӗнтӗ кашни ҫул. Ӗлӗкхи авалхи чӑвашсен асаттесен кӑштах хуласем пулнӑ, вырӑнсем пулнӑ. Эпир Алтая та ҫитнӗ, Азербайджанпа Иран чиккине те ҫитнӗ. Вот пыратпӑр ӗнтӗ пирӗн паян Елчӗк, кайран Патӑрьел районӗнче, Турхан Энтри вилтӑприсенче, Митта Ваҫлей вилтӑприсенче, Геннадий Айхи вилтӑприсенче, Ҫӑкӑр музейӗ тата унта Петр Грибковӑн мемориал комплексӗ пур. Ҫавӑнта пулатпӑр. Каҫпа Чӑвашкасси ялӗнче, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче. О, целая экспедиция. Унта эпир концерт лартатпӑр. Пире халь ӗнтӗ сирӗн алӑр ҫӑмӑл, патне кӗтсе илес Вара унта концерт лартатпӑр та эпир. Вара тухса каятпӑр ҫӗрле, ним чарӑнмасӑр Кабардино-Балкарине. Малтан эпир Элистана чарӑнатпӑр. Элистара пирӗн Геннадий Никандрович Волков. Сӑмахран, Аслӑ Елчӗк ҫынни, пӗлетӗр Елчӗк ҫынни унта ӗҫленӗ. Ӑна халалласа вӗсем унта хӑма уҫнӑ. Ҫавӑнта эпир чечек кӑшӑлӗ хуратпӑр. Экскурси, апат ҫитерес те вара тепӗр кунне ирхине ҫитетпӗр Кабардино-Балкария. Кабардино-Балкарин те вӑл балкарсем пирӗнпе пӗр тӑванлӑ халӑх. Унта питӗ пуян программа. Вот ҫакӑн пек эпир хамӑр пире никам та хушман, хистемен. Хамӑр эпир ҫирӗмшер пин укҫа пуҫтарнӑ кашнийӗшӗ. Автобусшӑн юпа эпир лартатпӑр мӗнре. Нальчикра юпа лартатпӑр чӑваш юпи, така пусатпӑр унта, чӳк тӑватпӑр. Вот ҫакӑн пек ҫӳретпӗр ӗнтӗ. Сире ҫакӑн пек кӗтсенӗшӗн пирӗн асӑнмалла ҫакӑн пек вымпел пур. Тав тӑватпӑр тенӗ унта. Спасибо. Тав тӑватпӑр. Эпӗ тата вара кайран кунта нумай иккен ҫынсем илеймерӗм нумайӑшне. Кайран автобус ҫине ларсан потом хӗрсене кашнишне. Малашне тоже аслӑ Таяпана ҫакӑн пек килсе ҫӳрӗр, концертпа кӗтепӗр. Ҫак коллектива. Аха. Концертпа питӗ Аслӑ Таяпа клуба. Шел пулин те, вуннӑра Патӑрьелсем килӗҫ. Тепӗр Давай, теперь вы Паянхи куна пирӗн хамӑр Патӑрьел муниципаллӑ округӑн интереслӗ вырӑнсене кӑтартатпӑр сире паян. Ҫавӑнпа та питӗ мӗн каламалла саламлатпӑр килнӗшӗн, курма килнӗшӗн пирӗн пата. Паян кунӗпе эп сирӗнпе пулатӑп. Главный специалист ӗнтӗ эп культура пайӗнче ӗҫлеп администраци Патӑрьел муниципаллӑ округӗн администрацийӗнче. И этот кунӗпе сирӗнпе паян пур ҫӗре те ҫитме тӑрӑшатпӑр. Атя пӗрле мӗнех Балкарине. Уйрӑмӗн тӗп специалисчӗ Алена Николаевна Карукова. Карукова. Карукова? Сыгытсем мар? А, сыгытсем. Здравствуйте. Ага. Подрезание каласа пар-ха. Ну, Патӑрьел пирки ҫакна каласа парӑп. Вот Турци тӗп хулинче Анкарара. Халӑхсен парламент умӗнче тӗрӗк халӑхсен паттӑрӗсен палӑкӗсем. Сейчас по-русски скажу сразу. В городе Анкара, они по-турецки говорят Ангора. Значит, перед зданием парламента есть памятники, посвященные... Есть памятники, посвященные полководцам, великим полководцам тюркских народов. Среди там многих-многих есть памятник Чорабатыр. Вот этот Чорабатыр имеет прямое отношение к Батыреву. Почему Чорабатыр? Чорабатыр, он воевал и против татар-монгол погиб, и его похоронили в Тивийском районе, рядом с селом, и поэтому село назвали Падырьель, Богатырево. А жители Батырева как раз переселенцы с этого села. Поэтому герб Батыревского района, там богатырь стоит, опираясь на меч, а меч уже как... Можно его смело назвать Чорабатыр. Вот это кладбище, оно знаменито литературным, чувашской литературой тем, что Алексей Талвир в своей бессмертном произведении «Пӑва ҫулӗ ҫинче», значит, на Буинском тракте описывает очень интересную ситуацию. Вот тут рядом луга, там вот старая Коцаковая, моя деревня, я сказал, тут Була, там был ГЭС, гидроэлектростанция. Значит, давал, во время войны давал свет и для Батырева, и для Старой Коцаковой. И около ГЭС мы всегда купались. И когда маленькие были, говорили, идем ГЭС купаться, ГЭС купаться. Я поэтому думал, что ГЭС, ГЭС это место, где люди купаются. Только потом понял, что ГЭС... И вот был такой интересный персонаж, Уик, деревня вот по улице Крепкова. Он был балагур такой, весельчак. Умел играть, любил играть на гармошке, но не было у него гармошки. А одного богатея была гармошка. И вот он с ним вступил в спор. Давай я голый пробежусь по улице, а ты мне гармошку отдашь. Ну, договорились, он голым пробежал, гармошку взял себе, значит, наигрался, они выпили, наверное. Утром, говорят, Уик умер. Елки-палки, Уик умер. Его взяли и похоронили вместе с гармошкой тут на кладбище. А Талвир, как маленький мальчик, они пасли коней, лошадей ночью. Выртмара. Ночном. И вот, говорит, уже полночь приближается. Вдруг, говорит, слышим со стороны кладбища. Угик, Амбеляр, не убивай, Угик. И, говорит, слышится гармошка, и ночью из кладбища выходит Угик, играет на гармошке. Естественно, все разбежались. История, оказывается, его похоронили, у него была только клиническая смерть. А богатей-то у него гармошка же там. Дай ночью пойду и выкопаю гармошку. Там водка положена была. И водка еще была положена. Пошел, выкопал, и Угик встал и говорит, СМСК-2, тот вылетел прямо. Вот, так, вот такую историю рассказывает Талвир. Мы у памятника Талвиру тоже положим венок. Извините, я... Давайте идем сейчас. Сейчас мы, да, кстати, мы идем сейчас на могилу Турган Эндри. Это известный публицист, переводчик, ученый, он поэт, писатель и, кроме всего прочего, он отец Евгения Турхана. Во сколько, сколько ему лет было, когда ты родился? Ему сколько лет было? 64. 64. Так что нам еще не поздно. Вот. Он в Казани жил вместе в одной комнате с Николаем Ивановичем Ашмариным. И вот он рассказывал своему сыну Жене о том, что Николай Иванович Ашмарин говорил, что у нее чувашские корни, его бабушка чувашка, поэтому приучила его любви к всему, ко всему чувашскому. Вот идем на могилу вот такого великого сына чувашского народа. Я разговорился, мы Так, ко мне, собрать. Телефон или? Ага, ага. Ага. Поэт и писатель Турган Шавачева. Андрей. Вот, вот. Женя, что? Вот как раз могила Тургана. Турхан Андрей, 1988 ҫулта ҫуралнӑ. Вӗреннӗ Хусанта. Ҫав Хусанта ҫырма пуҫланӑ. Чи малтанхи не ҫырнӑ вӑл 1903 ҫулта. Пиллӗкмӗш ҫулта уже пысӑк произведенисем пуҫлама пуҫланӑ. Сӑвӑсем ҫырма пуҫланӑ. Мӗнле сӑвар уҫӑлнӑ сӑвар хаҫатра ҫырма пуҫланӑ ҫавӑнта пӗрле Тайӑр иккӗпе пӗрле. Ытти хутшӑннӑ пиллӗкмӗш ҫулта. Каярах гимназине пӗтӗмпе пуҫарнӑ хӑш-пӗр в том числе даже мӗн тӳрех французларан. Чӑвашла. Чӑвашла. Интернационал. Интернационал и Марсельеза. Марсельеза, да. Марсельеза. Ҫавӑн хыҫҫӑн революци хыҫҫӑн пупа кайнӑ, ниҫта кайса кайнипе ӑна хӑваланипе пупа кайса килнӗ те революцисен пулса ӗҫленӗ, унтан учителе куҫнӑ. Кайран Шупашкара килсе писатель пулма хатӗрленнӗ, пӗр-иккӗне класа лекернӗ, унтан хӑвалама пуҫланипе пӑрахса каять вӑл. Тӗрлӗ ҫӗрте, в общем, кунта Патӑрьелӗнче пушса пурӑнма пуҫлать. Патӑрьелӗнче мӗнле Умансара ӗҫленӗ учителем, мӗнле Первомайскинче, мӗнле Сителте, ытти ҫӗрте. Кунта кайран килнӗ кунта Патӑрьелне, Патӑрьелӗнчи педагогика техникумӗнче ӗҫленӗ нумай ҫул. Кстати, ҫав унпа пӗрле кунта Патӑрьелӗнчи техникумра вӗрентнӗ Ухсай. Ухсай чӑваш чӗлхине вӗрентнӗ тет, атте ман вырӑс тата нимӗҫ чӗлхине вӗрентнӗ. Мӗнле. И ҫак кайран вара каллех хӗсе пуҫланӑ хыҫҫӑн, хупнӑ хыҫҫӑн тӑван ялне кайса, в общем, хӑйне хӑвалама йӗркеленине сиссен, ҫырса кӑларас мӗне Шупашкарта хаҫатра мӗн Патӑрьелӗнчи педтехникума тӑшмансенчен тасатар тесе. Мӗне вулани мӗне ҫав ҫырнине. Ҫавӑн хыҫҫӑн тытать те мӗне Яков мӗне Ухсай ҫав вӑхӑттан тухса тӑрать мӗне Самара ҫийӗ тарать ӗнтӗ. Уже вырӑн паян хупас тесе. Атте тытать те Сталина ҫырса Только ятӑм тет те пурне тарӗ тет. Темиҫе уйӑхран кӑларнӑ. Ҫитме ҫитменни Сталин патне пӗлместӗп, но пӗтӗмпе полный йӗрке панӑ, унтанпах вырӑнла хӑваламаннӑ. Вара пенсие тухиччен, 60 ҫулччен вӑл мӗнле пурӑнчӗ Елчӗк районӗнче, Турхан ялӗнче Карабаево Владимир Ҫӗнӗ Ҫӗнӗ Пӑва вӑтам шкулӗнче нимӗҫ чӗлхи вӗрентнӗ вӑл. Кайран куҫса килтӗмӗр 60 ҫулта Патӑрьелне, Патӑрьелӗнче ҫурт лартса, эп кунта ҫав лере тӑватӑ класс пӗтернӗччӗ, кунта пиллӗкмӗш класа кунта Патӑрьелне кайнӑ те, вот 72 ҫулта илчӗ вӑл. Кунта Патӑрьелне мӗншӗн куҫса килнӗ, вӑхӑтра Елчӗк районӗ Патӑрьел районне кӗнӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та райцентр кунта пулнӑ. Ну, унта пирӗн мӗншӗн Асфальтсем пулман, мӗн пулман, мӗн ачасем вӗренме кайччӑр тесе мӗн тесе тӑрӑшнӑ пуль. Ҫав пек. Атьӑр хура пӗрмен кӑшӑлӗ. Асӑнар. Аннепе иккӗшӗ кунта, да? Вӑйлӑ ҫынсем пулнӑ. Тӗлӗнмелле. Чӑваш интеллигенци пӗрремӗшӗсем пулнӑ. Кунта ҫаврӑннӑ. Кунта ҫаврӑннӑ. Турхан Энтрине чунташсенчен терӗмӗр ӗнтӗ. Кунта тата ҫапла калапалла. Ҫак лента ҫырнӑ чухне Чӑваш ҫӗршывӗнче ҫынна пытарсан-и, чӑвашла ҫырма ҫуккӑ. Карӑн та мана чӑвашла ҫырмалла ҫыртарма. Как это нам по-чувашски писать? Не можем мы писать по-чувашски. Уртарса ячӗҫ. Ҫавӑнпа та чӑвашла иккен шыв ҫук иккен. Вот пӗлмелле калӑпӑр. Юр калаҫма ун пирки. Ҫавӑнпа та кунта ҫакӑн пек ҫырма тӑрӑшмӑр ӗнтӗ. Чӑвашла, анчах та чӑвашла мар, Буквисемпе, саспаллисемпе. Саспаллисем кӗртмесӗр. Ҫавӑнпа Турхан Энтрине чунташсенчен. Ӗмӗр асӑнмалӑх темскер унта ҫыраймастпӑр. Ҫавӑнпа кӗскен ҫапларах ҫырмалла пулчӗ. Тавтапуҫ пире кӗтсенӗшӗн, Полина, кӑтартнӑшӑн. Вот. Курна ҫӳремелле пурин те. Вӗсем чӑнах та тивӗҫлӗ ҫынсем пулнӑ. Унта Кубрат ханӑн аслӑ ывӑлӗ тӑрса юлнӑ пулнӑ. Пирӗн Кубрат ханӑн ытти ывӑлӗсем Аспарух ывӑлӗ Дунай Болгари патшалӑхне йӗркелесе ярать. Тепӗр ывӑлӗ хальхи Македони тӗлӗнче патшалӑх йӗркелесе ярать. Контракт текенни вара Атӑл тӑрӑх хӑпарса ҫакӑн пек Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне йӗркелесе ярать. Пирӗн те вӗсен мӑнукӗсем. Паллах, манмалла мар, вӗсене те асӑнмалла. Сирӗн халь творчество ушкӑнӗнче мӗнле ҫынсем? Пирӗн кунта пултарулӑхран те писательсем пур, поэтсем пур, юрӑҫсем пур, халӑх инструмент маҫтӑрӗсем пур, кинооператор, как режиссер юнашар тӑрать. Тата кам кунта пирӗн? Краеведсем пур, таврапӗлӳҫӗсем. Ӗлӗкхи калӑпӑр ӗнтӗ, тӗне тытса пыракансем те пур, йӑла-йӗркене тӑвакансем пур, мӑчаварсем пур. Так тӑхти, вӑл аслӑ мӑчавар ватӑ вӑл, сакӑрун урлӑ каҫнӑ. Тухӑҫӗнче вӑл ради кайса килме Пире кам ӗнтӗ вӑхӑт тупать, калӑпӑр, вӑхӑт кӑна мар, камӑн чӑн малтанах кунта вӑхӑчӗ те мар, кунта кӑмӑлӗ пулмалла. Кӑмӑлӗ пулсан, ӗмӗчӗ пулсан, вӑхӑчӗ те пулать, укҫи те тупӑнать тата ытти те. Енчен те кӑмӑлӗ пулмарӗ те, ӗмӗчӗ пулмарӗ те, укҫи пулсан та, вӑхӑчӗ пулсан та ҫын хускалмасть. пурне те. Чӑвашла пӗлетӗр пурте? Пурте чӑвашсем. Пурте чӑваш. Эпӗ пулатӑп Тӑрӑн территори уйрӑмӗн начальникӗ. Кӗскен историне, Крепков историне каласа паратӑп. Ку пирӗн братская могила Петра Егоровича Крепкова шутланса тӑрать. Унта пирӗн килет ҫил арманӗ, Исак памятник. Эпир тата ун ҫине хушрӑмӑр ӗнтӗ вӑрҫӑра хӗрӗх пӗр ҫулта вӑрҫӑра вилнисене, чӗрӗн килнисене асӑнса тепӗр памятник уҫрӑмӑр. И этот мӗн часовня тепӗр. Пӑртак историне каласа парам. А сак ҫул Патӑрьелне каякан ҫул центральный ҫул шутланнӑ. Сак ҫултан Акуха федеральный ҫул пулман ун чухне, в 18 году. Ҫак ҫултан Канаша кайнӑ, Шихраны текен, Шихраны пулнӑ чухне Канаш хули. И ҫакӑнтанах кайнӑ Йӗпреҫ ҫулӗ ҫине тухнӑ, прямой ҫул пулнӑ. Леш ҫулсем пулман. Пӑла юхан шывӗ питӗ тарӑн пулнӑ, ҫакӑнта йывӑҫ кӗпер пулнӑ. Кунта 18 ҫулта 28 27 августа, получается, Буинский день шурӑ армипе шурӑ чехсен армийӗсем килесси те Патӑрьелне вырнаҫаҫҫӗ. Мӗншӗн килнӗ-ха вӗсем? Вӗсем Алатырь депресси и Чурлама чукун ҫулне ҫурмаран татасшӑн пулнӑ. Мӗншӗн тесен пирӗн Совет, Совет Россия армийӗн пӗтӗм япаласем чукун ҫул урлӑ кайнӑ пулнӑ. Шихран ӗнтӗ как бы Канаш хальхи Канаш самый центральный узел пулнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем Ильи Ибресинтен таса илесшӗн пулнӑ. Совет властьне пӗтерет хирӗҫ ҫапӑҫнӑ вӗсем. Вӗсем вара кунта 27 августа килсе вырнаҫаҫҫӗ. 28 икӗ ушкӑна пайланаҫҫӗ те пӗр ушкӑнӗ килет Аккунтан, тепӗр ушкӑнӗ килет Шӑнкӑртам ҫакна, Шӑнкӑртам тӑрӑн ялӗ пур, тепӗр енчен килеҫҫӗ. Ир-ирех вӗсем вара ҫавӑрса илеҫҫӗ ку яла. Пирӗн Крепков хӑйӗн 28 комиссарӗпе ҫакӑнта вӗсене кӗтсе илет. Вӑйлӑ, вӑйлӑ, вӑйлӑ. Кунта хир пулнӑ, хирте ларнӑ арман. Малтан ҫак ҫак тытсӑманте вара чакса-чакса пырса ҫак тепло памятникне вырнаҫаҫҫӗ. Питӗ хытӑ мана Петр Петр Егорович тата вилет. Вара 29-го ял халӑхӗ пухӑнса ҫак 28 ҫырӑмсакӑрсем вилет кунта. А всего пурлӗ калаҫса вӑрҫӑра 51-тен пуҫласа 55 ҫын таран вилнӗ теҫҫӗ. Ну, ытти ялсенче тоже вӗсем ҫапӑҫнӑ. Еш панде ҫапӑҫнӑ, Кадик панде ҫапӑҫнӑ, по-моему, да. А кунта именно вилес 28 мӗн? 28 красноармеец. Вара ял халӑхӗ тепӗр кунхине 29 августа Ыхра ҫырми юхан шыв пур вырӑн ҫакӑнта, тренер ҫывӑхӗнче ҫакӑнта. Хӑпарса ҫак ҫулпа кайсанах вӑл сана пытараҫҫӗ вӗсене. А в 48 году каялла перезахоронение ҫакӑнта пытараҫҫӗ вӗсене илсе. А пирӗн, конечно, документсем тоже пур. Ага. Вот такую картину пур. Скорее всего, сейчас Скорее всего, ку ҫӗнӗ памятник тунӑ чухне или перезахоронение пулчӗ кун пек памятник пулман, скорее всего. Потому что памятник пулнӑ кунта, а йывӑҫ памятник пулнӑ малтан, да. А даже вилнӗ, кам-кам вилнисем кунта Петров Петр Егорович, 1890 года рождения, 18 года вилнӗ, братская могила пытарнӑ и Апанаев Кадир Апанаевич. Ыттисене фамилисене пӗлместпӗр. Историн ҫук. Асани Кадик ялӗ Куда Кадик ялӗ, кудӑр сусем нимпе ҫук, ялсем ҫук. Хир пулнӑ, да? Может, кам должен пӗлет ҫак пӗлтерлентӗм ҫак виҫем шута тума пултарса фотографине. Асанне каласа паратчӗ. Ваттисене Киви катекре, ирхине пиллӗкре вӑрҫӑ пуҫланчӗ, эх, пулеметсем переҫ тесе. Утмӑлшӗнче ҫакӑччӗ. Утмӑл ҫулта ҫакӑччӗ. Утмӑлмӗш ҫулсенче, да? Пӗр алтӑхрӑм ҫулсенче тун пуль кӑна. Вот, наверное. Она пуса илмелле-ха пирӗн историпе, может, Много тупрӗҫ-и? Ҫак мемориальный комплексӗнче эпир ӑна тата ҫӗнетсе пырасшӑн. Армана куратӑр ӗнтӗ, армана тумалла. Тумалла. Кӑҫал ӗнтӗ муниципальный глава, Батырский муниципальный глава округӑпа, Петр Васильевпа тепӗр ҫула сметана кӗтсе хӑварасшӑн. Смета тума кӑна 5 миллион укҫа кирлӗ. Смета кӑна тума. Вара тепӗр ҫула сметана кӗрсе, может, укҫа уйӑрсан вара эпир ӑна ҫӗнетесшӗн ӗнтӗ. Совет хушшинче пулнӑ. Пулисем ҫуралса килнӗччӗ. Пулисем эпир хам пӗчӗк чухне хам хам ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ. Пӗчӗк чухне килеттӗмӗр. Шкултан килеттӗмӗр. Факелсемпе килеттӗмӗр. Факелпа висе килнӗ пӗрре. Каҫпа карӑлмӑр. Эпир нумай килнӗ, темиҫе раз та килнӗ. Кайран, да? Факелпа килнӗччӗ эпир, мӗнрен, Патӑрьелӗнчен. Ятарласа факелсем тунӑ ҫӗре хусчах ҫӗрле килтӗмӗр, каҫпа килтӗмӗр. Ну, мӗн каламалла? Вот вара шуррисем учне Хусана илнӗ пулнӑ. Хусаннан Свияжская каяймасть. Малалла Свияжска тӑрать Троцкий, Хӗрлӗ Ҫар. Тата унта ҫак чукун ҫулпа яланах салтаксем килсе тӑраҫ, хӗҫ-пӑшал. Вара ҫак Атӑл ҫав чукун ҫула вӗсем касмалла пулнӑ. Вӑл чукун ҫула каснӑ пулсан вара лере ӗнтӗ Свияжск та вара илетчӗҫ те вырӑссем, шуррисем малалла каятчӗҫ. Кунта вӗсене ертсе пыраканни пулнӑ. Ҫакӑнта Пӑла ҫинче пулнӑ хӑйӗнче ҫил армансем, Вырӑс Иван тенӗ. Вырӑс Иван пуян пулнӑ, вӑл армансем тытса тӑнӑ. Ҫав Вырӑс Иванӑн пӗр ачи офицер пулнӑ. Вӑл пӗлнӗ, ҫавӑнпа вӑл илсе килнӗ кунтан. Ирхине пиллӗкре вӗсем улица Канашская каларӑм-ҫке, улица Канашская, вӗсем Канаша ҫакӑнтан ҫӳренӗ. Канаш ҫӳлте пӗр Вӑл кӗперне астӑвап, хитре кӗперччӗ вӑл, чӗнтӗрлӗ кӗпер. Вара ирхине кӗтӳпе, Патӑрьелсем кӗтӳпе хӑвалаҫ те, вӗсем хушшипе каяҫ вӗсем. Акӑсем переҫ, нумай выльӑха та вӗлернӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та тарӑхнӑ, урнӑ. Тата кунти ведь чӑвашсем вӗсем патшалӑх хресченӗсем пулнӑ. Вӗсем патша майлӑ нумайтарах пулнӑ. Ҫавӑнпа та, сӑмахран, ҫак пӳртре калаҫ, пӗр хӗрлӗ армееца плуг. Ҫук, чӑвашла мӗнле чӑваш плуг? Суха. Суха. Суха мӗн ҫине хурса, ҫунтарса параҫҫӗ вӗлле. Ҫавна та каласа параҫҫӗ. Вара тепӗр икӗ кунтан кунта килеҫҫӗ хӗрлисем, шуррисем пек тӑхӑнса. Мана ман хамӑн Анатолий Владимирович Владимир каласа пачӗ, класс руководитель. Юрий килеҫҫӗ вӗсем. Мӗн пек? Шуррисем пек тӑхӑнса килеҫ те калаҫ. Ну, калӑр, кам пулӑшнӑ пире, укҫа паратпӑр. Пӗри калать, эп тет, ак сана укҫа парать. Леш калать, ага, хам кума та калам-ха тет, кума та укҫа пултӑр тет. Эп кӑна мар тата ман кум та пулнӑ тет. Она та ҫырать, иккӗш илсе Да, персе вӗлереҫҫӗ вӗсене, нимсӗр-мӗнсӗр ҫав кунта пулнӑ. Вам манда да вопрос про белармейцев Пӗлместӗп, пӗрлех. Вӗсене мӗншӗн лере пытарнӑ? Вӗсене ведь выльӑх пасарне пытарнӑ. Выльӑх пасарӗ пулнӑ. Выльӑх пасарне пытарнӑ. Вӗсене ҫавӑнпа выльӑх пасарне пытарнӑ, мӗн тесен. Каран вара ҫавӑнпа выльӑх пасарӗнчен кунта илсе килсе пытарнӑ. Кстати, ҫак ҫапӑҫу пирки питӗ тӗплӗ тӗл Краснодарский. Кӗрсем, кунта йӑла килӗр-ха. Тӗлӗнмелле лайӑх. Эп мана Патӑрьелте питӗ чӗрене сар ҫупа сӗрнӗ пекех тытӑнса кайрӗ. Патӑрьелсем эпир вӗт хуть те хуть те мӗнле ял ҫынни пулма пулать. Ҫӑмӑл. Патӑрьел районӗ пулсан паттӑр пулмалла. Вӗрентсе хатӗрленӗ. Сирӗн районсем вӑл ентеш. Сӑрине Николай Шумер. Хумри Николай Шумер. Хумрине Шумер. Сӑрине Сӑрапа тата Сирте асӑнмалӑх вот ку пирӗн ҫак чун-чӗре Кабардино-Балкария таран капӑр. Пиртен асӑнмалӑх тав тӑватпӑр тенӗ вӗсем. О, настоящий зарагу. Тавтапуҫ, пысӑк тав. Сире тавтапуҫ килсе курнӑшӑн. Питӗ хитре маттурсем. Тавтапуҫ кӗтсе илнӗшӗн. Хамӑр Елчӗксенче лайӑхрах юрларӗҫ. Елчӗксем лайӑх юрларӗҫ, пирӗннисем тата лайӑхрах. Елчӗксем тата лайӑхрах. Хытӑрах ҫӑкӑр перекетлӗ пулнӑ тата сӗтеклӗ пулнӑ. Пӗрисем Ыттисем пурне те, пурне те. Ирхине ҫӑкӑр пӗҫерсен кӳршӗ патне кайса тӳре ӗнерхи ҫӑкӑра илсе каҫнӑ. Ҫапла. Мӗншӗн ирхи ҫӑкӑр пӗтӗмпех ҫисе яраҫҫӗ. Ытти енче ун пеккине пӗлместпӗр, пирӗн енче ҫавӑн пек пулнӑ. Мана ваттисем каласа панӑ. Ҫапла. Ну, тутлӑ. Тутлӑ, питӗ тутлӑ шӑши. Тӑван кил пекех, ҫакӑн пекех ӗҫе килес килет кашнишӗнче. Пирӗн музей инке тӑхӑрҫӗр тӑхӑрваттӑмӗш ҫулта уҫӑлнӑ. Олег Михайлович астӑвать те пуль. Кӑҫал авӑн уйӑхӗнче шӑпах 30 ҫул тултарчӗ. Музей ӗнтӗ пирӗн вӑл. Чӑн малтанах Виталий Яковлевич Киданов ертсе пынӑ. Киданов ӗнтӗ вӑл паллӑ краевед пулнӑ Чӑваш Республикинче. Ӑна пурте пӗлеҫҫӗ паянхи кунта, нумайӑшӗ астӑваҫҫӗ. Вот ҫакӑнти коллекцисене пурне те тесе калама пулать ӗнтӗ. Культура ӗҫченӗсем, ачасем, районти ачасем, унтан Виталий Яковлевич пуҫтарнӑ. Кунта пирӗн пуҫланать ҫакӑн пекех мамонт шӑммисенчен, мамонт мӑйракисенчен. Вот ҫакӑн пек мамонт шӑлӗ те пур ҫакӑнта. Кӑлармаллине хуҫҫа кӑларнӑ, ӑна иккен шӑлса кӑлармалла пулнӑ, кам пӗлнӗ-ха ӑна ун пеккине, курнӑ та туртса кӑларнӑ. Вот ҫакӑн пек хуҫа-хуҫа кӑларнӑ. Ку енче чӑн малтанах пирӗн ҫӑкӑр мӗншӗн те ҫӑкӑрпа кӗтсе илтӗм. Пирӗн музей ҫӑкӑр ятлӑ. Ӑна мӗншӗн ят панӑ? Пурте ыйтаҫҫӗ. Кунта пирӗн ҫӑкӑр пӗҫермеҫҫӗ, пӗҫереҫҫӗ-и тесе ыйтаҫ. Пӗҫермеҫҫӗ, кунта пирӗн ҫӑкӑр туса илекенсене халалланӑ музея. Музей, пирӗн район вӗт-ха вӑл, мӗншӗн? Пирӗн, мӗнле вырӑсла каласан, аграрный те пӗр Ял хуҫалӑх районӗ. Кунта пирӗн пурте ҫӗрпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑн пекех пирӗн экспозицинче веҫех ҫӗр ҫинче ӗҫлемелли хатӗрсем. Ытларах вот сухал тумаллисем ӗнтӗ, унта кам мӗн строительствӑпа ӗҫлемеллисем ӗнтӗ. Кунта ку унтанах чӑн малтан пуҫласа кунта вот малтанхи ӗлӗкхи авалхи вӑхӑтра пуринтех пулман вӗт-ха лаша. Вӑл лаша тоже хальхи пек Мерседес пулнӑ тӗрӗссипе каласан ҫапла ӗнтӗ. Кунта вот лаша струи тетпӗр. Лаша струи ҫакӑнсарать. Кунта вӑкӑрӑн струи. А куна вӑкӑр ҫине кӳлнӗ. Ак ку мӗнпе ак ку йӗнерчӗкӗ пулнӑ, ку хӑмӑчӗ пулнӑ. Вот ҫавӑн пекех вӑкӑрпа ӗҫлекенсем, ӑна манӑн атте те калатчӗ, пӗчӗккӗ чухнех ӗҫлеме пултарнӑ. Пирӗн ялта та, вот Раиса Васильевна пирӗн ял вӑл. Он наш вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа та малтан курман. Кунта Аккук йывӑҫ сӳре пулнӑ. Вот ҫакӑнта ӗҫленӗ. Лартса тӑратӑн йывӑҫ сӳре. Вот чӑнах та ку питӗ интересный тоже мӗн экспонат пулать ӗнтӗ. Кунта ҫакӑн пекех кирпӗч станӗ. Ку кас хуралли. Шаккаса ҫӳренӗ каҫпа. Кунта вот строительствон мӗнӗсем, хатӗрӗсем ӗнтӗ. Кунта пурте кирлӗ. Ку пӑра ҫав пекех. Ку япала кӗлет уҫҫи пулнӑ. Кӗлете вӗт-ха шалтан питӗрнӗ унчченхи вӑхӑтра вӗсен питӗркечӗсем вӗсем совсем урӑхла пулнӑ. Калама та пӗлмелле мар. Хальхи вӑхӑтра уҫма та пӗлмелле. Вот ӑна ҫын мӗнле шухӑшласа кӑларса тунӑ вӗт-ха ӑна шухӑшласа лайӑх. Кунта сухапуҫ макки те. Кунта пирӗн, конечно, акапуҫӗ те пур, но вӑл кунта тӑмасть. Эпир найсе хунӑ. Кунта пирӗн нумайрах чухне ачасем пирӗн. Ачасемпе тӗрлӗ ҫын пек воспитательный, патриотический мӗнсем мероприятисем нумай тӑватпӑр, вырӑн нумай кирлӗ. Музей кӑштах пӗчӗктерех пулсассӑн та мероприяти нумай иртет. Кунта ҫавӑнпа та илсе хунӑ. Кунта танлаштарма, конечно, ҫав кирлӗччӗ, но алӑксенчен пит вӑйлах ҫавӑн пек мӗнех тухмасть, васкасах тухасшӑн мар вӑл. Ҫавӑнпа кунта илсе килсе хума май пулмарӗ. Кунта Ридован пулнӑ. Ридован хатӗрӗ вӑл анатрисен в основном пулнӑ. Ридован вӑл пирӗн енче пулнӑ. Турисен анатри кумӗлле вот мӗнле Ридован текенсе кӑна. Вӗсен ытлашши кун пек мар, вӗсен ураписем вот ҫакӑн пек пулнӑ. Куна медек тенӗ. Медек вӑл алӑпа туртса ҫӳремелли хальхи тӑваштарман кашкӑ пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Кашкӑ тепӗр ку урапа. Ку урапан ку хатӗр пирӗн, конечно, урапасем кӑшкӑна кун пек пулман. Ку урапа вӑл тутарсен. Да, пирӗн ҫакӑнта та тутарсем те пурӑнаҫҫӗ. Тоже почти 35% тетпӗр. Вот. Вӑтӑр ҫитрӗ-ҫке. Ҫитет, Аталанаҫҫӗ. Вӑйлӑ, вӑйлӑ, маттур вӗсем. Молодцы, молодцы, Кунта тата тырӑ али. Ку алапа тоже ӗмӗрехӗн те ҫӑкӑр пӗҫерме тоже тыррине тасатмалла пулнӑ, пӑтӑ пӗҫерме тасатмалла пулнӑ. Унта унчченхи пекех ӗнтӗ калашле ваттисем калаҫ, эп калап, ҫак ҫумкурӑксем ӗлӗк пулнӑ-и теп. Хальхи ҫумкурӑксем, вот мӑянсем, пиҫенсем пулнӑ тет. Халь те урӑхла курӑксем ӳснӗ. Кун пеккисем пулман унччен теҫ ваттисем калаҫ. Колхоз ҫӗрӗсенче те ун пеккисем пулман теҫ. Халь пирӗн темле кӑҫтан килет, вӑрлӑхпа килет, ӑҫтан пулсан килет ӗнтӗ ҫав пекех. Вот ку малтанах вот тӑхӑрмӗш ҫулсенче алапа ҫакӑн пек тӑралаҫ пӗрисем ҫӗрсем панӑ вӑхӑтра. Эп калап, кунти музее лайӑх пулмалла теп. Ялтан теп, касран теп. Вара алласа пӗтеретпӗр те илсе кайӑр тет. Кӑна кӑлхана кӗнӗ ку япала. Малтанах илсе килмен, кайран хам ӗҫлеме тытӑнсан эп ҫак япалана илсе килтӗм. Аку, аку пурччӗ вӑл, аку ҫуккӑччӗ. Кунта ӗнтӗ алӑпа алламалли кун пек хатӗр те пур. Кунпа сӑра сӗретчӗҫ. Да, кун пек халӗ пур. Ӗлӗкех пулнӑ тет вӑл. Ку аккунта ку вӗрени вӑл пушӑт вӗрен. Пушӑт вӗрен. Халӗ, конечно, ҫук та пуль, ӗлӗкхисем кӑна. Упамсана хӑвалар вырта, ҫавна пушӑт вӗрен выртатчӗ. Пасар-ха те, хамра килет памас. Акӑ Куланай патакки. Куланай патакки ку тӑрӑхсенче виҫҫӗ кӑна пулнӑ, тесе калатчӗ Виталий Яковлевич. Виҫӗ, виҫӗ Куланай патакки. Пӗрне, пӗри вӑл Первомайски Аслӑ Арапуҫ ялӗнче музейра хисепленет. Вӑл виҫҫӗшӗ те вӗсен ялӗнче пулнӑ. Кунталла кумиккисемпе виҫмен тесе калатчӗ вӑл мӗн. А это теприне тутар Дуржановине подарить Дуржановине тенче. Да, Тепри вот ҫакӑ вӑл унта. Вот Ку ҫӗр виҫмелли пулнӑ налук. Этот, там ун чухне ӗлӗк-авал хушаматсем пулман пулин те, хушамата тоже укҫалла илмелле пулнӑ титул пекех. Вот хӑшӗ-пӗрин пулман ӗнтӗ, вот ӗнтӗ вот ҫакӑн пек паллӑ туса тунӑ. Ун чухне ведь ӗлӗк-авал имя отчествӑпа чӗннӗ ашшӗ ачипе. Хисеплӗ ҫынсене имя отчествӑпа чӗннӗ, пӗртак вӗнтӗреххисене вӗсене вӗсене ят панӑ, урӑхла ят панӑ. Вӗсене ҫавӑн пек чӗннӗ. Так, малалла каятпӑр. Ку зала кӗрсессӗн пирӗн кунта ҫакӑн пек питӗ интереслӗ экспонат пур. Ку кӑна кун пек экспонат ниҫта та ҫук. Кӑна Первомайскинче тунӑ. Первомайскинче тунӑ кӑна Аслӑ Арапуҫ ялӗнче калать ӗнтӗ. Первомайски хальхилле калать ӗнтӗ ӑна. Ун чухне ӗнтӗ Аслӑ Арапуҫ тенӗ. Унпа виркӗлпе тасатнӑ. Вот ҫакӑнта ярса, вӗртерсе ӗнтӗ ҫак мӗншене алӑпа ҫавӑрса ҫакӑн ҫине юхса тӑнӑ. Атта та маларах ҫакӑн пек хатӗрсемпе мӗн тунӑ. Колотушка тетпӗр вырӑсла каласан те вот кисӗп ӗнтӗ, кисӗп, кисӗп тенӗ. Кисӗп. Вот унта ӗнтӗ вӗсем пӗчӗкреххисем те пулнӑ, ҫак пӗчӗкки ҫинче те чӳме пулнӑ, пысӑкки ҫинче те чӳме пулнӑ. Чӑн малтанах вӑл ачасене ҫу пулнӑ. Йӗр тасатасси. Ваттисем ӑна калаҫ, вӑл тӳрнеҫҫӗ тесе. Унпа ӗҫлесе ларма килти ашшӗ-амӑшӗн вӑхӑт пулман. А кунта, кунта пирӗн пограничниксен кӗтесем. Кунта пирӗн пограничниксем тоже ҫӗр ытла экспонат пачӗҫ вӗсем. Вӗсем нумай хӑйсем ку кӗтесе вӗсем суйласа илсе хӑйсем оформлять туса хучӗҫ. Унта хальхи вӑхӑтра экспонатсене кунта кӑларса хумастпӑр пурне те, а ҫак день пограничниксем О, классно, Валенок. Выставка тӑватпӑр. Кунта, смотри-ка, кунта пирӗн паллах, ӗлӗкхи авалхи япаласем. Ку япаласем, тӗрӗссипе каласан, питӗ нумай ҫул пухнӑ. Тахҫанхи кушилсене, кушилсем вӗсем аллӑмӗш ҫулсенче уже, анне калать, аллӑмӗш ҫулсенче уже вӗсемпе усӑ курман. Вӗсем тата тахҫанхисем пуҫтарнисем вӗсем. Вӗсене тоже пушӑтран тунӑ япаласем. Ҫӑпата пекех ӗнтӗ. И кунта тата пирӗн вӗт тата тин кӑна каларӑм тутарсем, пирӗн вӗт кунта нумайӑн. Вот аку атти ҫӗлӗкӗ, сумки тутарсен. Тутарсенсен урӑхларах ӗнтӗ. Вӗсен кунта пирӗн виҫӗ тӗрлӗ ҫӑпата. Чӑвашсен, пушкӑртсен, тутарсен. Чӑвашсен ҫӑпати. Ҫакӑн пек пирӗн енче, пирӗн енчи чӑвашсен ҫакӑн пек ҫӑпата. Пирӗн вот ҫакӑн пек пуҫӗ пӗчӗккӗ пулнӑ, ҫакӑн пек тунӑ. Вот ҫакӑн пек. А кунта Аплага пысӑк тӑхӑнса ямалли калуш пек ку тутарсен ҫӑпати пулнӑ. Пушкӑртсен ҫӑпати акӑн пек лыжа пек пулнӑ. Вот ҫаврака пулнӑ пуҫӗ хӑпарса тӑнӑ. Ага. Аккун пек акӑ. Акӑ, кулаяктарах Вӗсен урӑхла, кашнишӗн урӑхла. Вот ҫакӑн пек кунта ӗнтӗ татах кӑмпа ҫырлана каймалли хатӗрсем пулнӑ ӗнтӗ вот ӗлӗкхи авалхи япаласем ӗнтӗ. Кунта ак кунта пичӗке пулнӑ. Ку цельный чӑн йывӑҫран пулнӑ. Пирӗн вӗт-ха кунта вӑрмансем пулнӑ пысӑк. Унчченхи вӑхӑтра ак Нурмашев альбанче те вӑл мӗн панченех ял ҫумӗнченех пулнӑ. Унта пысӑк юмансем пулнӑ. Ҫав юманӗсене касса, вӗсен тымарӗсене кӑларса вара сухаламалли ҫӗр туса хунӑ вӗсем. Вот халь, конечно, вӑл вӑрманте инҫетленӗ, но кун пысӑкӑш ҫакӑн пек цельный йывӑҫсем кун ҫук, да, кун пеккисем ҫуккӑ халь. Эп хам та курман пӗлместӗп, шаларах пулсан кӑна. Ку юманран вара? Да, юманран. Ак кунта, кунта аларманӗсем, аларманӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Кӗрпе тӑваканни вӗсем тимӗрпе мар, чулпа. Да, уже эпир кӑҫал 17-мӗш Кокелевский пленэрне пленэрне ирттертӗмӗр. Вот пӗлтӗрхи ҫул художниксем решили вот уларҫинче вӗсем пире ҫак мансене картинӑсене хӑйсен ӗҫленисене парнелесе хӑварнӑ. Вот ҫак картинӑсем ҫакӑнтисем, ҫак халь залрисем, вӗсем ҫав Кокелевский пленэртан парнеленӗ картинӑсем. Халь малалла куҫатпӑр тепӗр зала. Ку зал пирӗн халалланӑ вырӑсла каласан интерьер деревенской избы тенӗ. Кунта пирӗн кӑштах кӑна ылмашӑнчӗ, мӗншӗн тесессӗн пирӗн хранилище ҫуккипе япаласем тулса пыраҫҫӗ. Тӗрлӗ кивӗ ҫавӑн пек интереслӗ япаласене илес килет, вӗсене таҫта айккине хурас килмест. Мӗн пуҫтарма пултаратпӑр, ҫавсене пуҫтарнӑ. Кунта пирӗн ӗнтӗ чӑн малтанах ӗлӗкхи кӑкшӑмӗсем веҫех вот хатӗрсем пур ӗнтӗ. Хранилище пулсан, конечно, ҫак унчченхи пекех туса хума пулать. Ну, кӑшт кӑна ылмашӑнчӗ. Кунта вот савӑт-сапасем, кӗпе-тумтирсем, кунта сӑхманӗ, чаппанӗ, крутки, ҫакӑн пек ӗлӗкхи япаласем пурте вот ҫакӑнта пирӗн патра сыхланса тӑраҫҫӗ. Кунта пирӗн ҫакӑн пек япаласем, арчасем вот кунта ку та тулли, кунта та тулли, а кунта та ҫӳпҫе, ку ҫӳпҫе ӗлӗкхи вӑхӑтра качча каймалли арча пулнӑ. Хӗр-упраҫин япали сахалтарах пулнӑ пулсан, шала йывӑртарах пултӑр тесе ҫул та хума пултарнӑ, шеллесе те чиксе хума пултарнӑ. Ҫапла. Ун чухне пуянлӑхӗсем сахалтарах пулма пултарнӑ пулсассӑн, вот кунта Аккуенче, Аккуенче татах ӗлӗкхи авалхи тумпа тӑрать пирӗн кунта. Хӗрачапа йӗкӗт кун хушпӑвӗ хальхи мар, ӗлӗкхиех. Ӗлӗкхиех. И ҫакӑнта аку ӗмӗрхи авалхи укҫи ку чӑн-чӑн укҫа пулнӑ. Вон, ура, этот серебро, нухрат тенӗ ӑна. Нухратсем ҫӗленӗ. Эп кӑна ку япаласем мӗн ҫук, ахаль мӗн ҫук тесе шутланӑччӗ. Но вот укҫисене вӗсем касса илнӗ те, ну, все равно ӗлӗкхи авалхи хальхи мар вӑл. Ӑна ун пек укҫасемпе восстановить тума ҫук. Да, пулмасть, халь пулмасть. Вот ҫакӑн пек вӑл сурпансӑр Сурпанӗ те ун ӗлӗкхи вӗсем, хальхи хальтереххисем, каяраххисем вӗсем чаплӑрах вӗсем, вӗсене урӑхла тунӑ. Ун пеккисем те пур-ха пирӗн, кӑтартма та пултарап вӗсене. Вот, а ку енчӗкне вот сурпан тӗрринчен тунӑ, чӑн-чӑн тӗрлесе тунӑ, тӗрлесе тӗрлесе тунӑ ку енчӗк. Ҫук, ҫакӑн пек пулмалла. Ну, я пӗтӗмпе сарласа ел пусна калатчӗ, перевай калатчӗ. Эпир вот пирӗн япаласене илнӗ чухне Акпа илеп, нимӗн те просто илме мастарайӗ. И ҫавах ҫине ҫыратпӑр, мӗнле состоянинче вырма тунӑ. И пирӗн ҫак экспонатсене ҫак Ҫӗнӗлле ҫӗршывӗ ҫӗр Темной ночью в небе звездном утону. Матушка земля, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. Матушка земля, ой, белая березонька, для меня святая Русь, для других занозонька. белая березонька, матушка земля. Нумай тахҫанах кун пирки нумай халӑх калаҫать, тахҫанах ҫитнӗ пӗлетпӗр, кунта ку Кӳкеҫ ялӗсем ӗлӗкех хула вырӑнӗ тесе палӑртнӑ, хула вырӑнӗ тесе палӑртнӑ. Чӑн малтан хаҫат ҫинче Ульяновскинчен учне Ульяновский Симбирск губернине килнӗ Тикеш ялӗ ҫавӑнта 1909 ҫулта хутне ҫырса ҫирӗплетнӗ. Кала, кала, кала. Мӗнле пулать кала. Чӑн маларах кунта каласа хӑвармалла, вӑл тӗрлӗ ӗмӗрсенчен сыхланса юлнӑ мӗн археологи вырӑнӗ, ушкӑнӗ. Унсӑр пуҫне кунта иккӗ ҫул каялла питӗ пысӑк хитре стела туса хучӗҫ. Пӗлтӗр сентябрь уйӑхӗнче ӑрусене хальхи пулакан ӑрусенчен маларах пурӑннине палӑртсан чунне уҫрӑмӑр, чунне уҫрӑмӑр. Тата унсӑр пуҫне кунта тӑхӑр ултӑ куркантан сахал мар ҫирӗплесе хӑварнӑ ку тикешсен палӑксен ушкӑнӗ Тикеш ялӗн Кивелянсенче вырнаҫнӑ. Сучӑк енче шывӗ юхса выртать. Кунта кӑнтӑр енче Тикеш Именкасси ҫулӗ пур. Тикӗс вырӑнта вырнаҫнӑ вӑл. Кунта валӗсем, ҫырмасем ултӑ штукран сахал мар тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Археологсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх кунта Ҫуртсем хӗвелсенерех ҫуртсем пулнӑ, ҫуртсем пулнӑ. Ҫав тери киремет урин те пур тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак хула вырӑнӗ йӗри-тавра ялсем пулнӑ. Икӗ ялӗ хӗвеланӑҫнеллех вырнаҫнӑ, тӑватӑ ялӗ Акпат ҫулташӗнче тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Тата мӗскер каласа хӑварма пулать. Ку ӗнтӗ Пӑхӑр ӗмӗр вӑхӑтӗнче пуҫланса кайнӑ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Но унсӑр пуҫне кайран Пӑлхар, Пӑлхар, Сувар, пӑлхарсем халӑхӗсем те пурӑннӑ теҫҫӗ. Как раз вӑл ҫак хула вырӑнӗ хӗвеланӑҫӗнчен хӗвелтухӑҫнелле ҫул ҫинче вырнаҫнӑ пулнӑ, паллӑ вырӑнта вырнаҫнӑ пулнӑ. Ҫавӑн пекех кунта эп те астӑватӑп, ҫитмӗлмӗш ҫулсенче Чӑваш патшалӑх университетӗнчен яланах студентсем килсе саватчӗҫ, тӗрлӗ япаласем тупатчӗҫ. Вӗсене халь тӗрлӗ музейсенче курма пулать. Шупашкартан та эп астӑватӑп, ку енче те тӑп тӗлӗнче ҫавнине, ну, эпӗ ҫамрӑк, ну да, хам пӑхса, конечно, интересленмен, ну, астӑваттисем каласа панӑ тӑрӑх, тӑхӑр вӑхӑтӗнче Чун вӑхӑтӗнче, тимӗр вӑхӑтӗнче, ӗмӗрӗнче тупнӑ япаласене хальте, хальте тупма пулать теҫҫӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне кунта ҫак Тикеш хула вырӑнӗнче, Тикеш хула вырӑнӗнче Чӳк кунӗ тесе калаҫса та вырӑсла калас килмест, чӑвашла мӗнерех Ҫавӑнпа та ҫырнисем те, янисем те пулнӑ. Ӗнтӗ жертвоприношение тесе вырӑсла вырӑсла пока кумпанат та хам студент ҫавӑнпа сӑмахӗсем те ман этот тикӗсех тухмасса пултараҫҫӗ. Мӗнле каламалла, Унта ӗлӗкхи ӗмӗрхи япаласене эпир асра тытса малашне аталантарма йывӑртарах пулать. Мӗн тесен ӗлӗкхине эпир манса каяссан малашлӑх ҫинчен шутлама та пӑрахатпӑр пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн чӑнах та чӑвашла калаҫса чӑваш чӗлхине аталантарма та тӑрӑшмалла. Унсӑр пуҫне кунта кашни ҫулах ҫак паллӑ вырӑн антӑхтӑр ҫулнине ҫулса йӗркелесе тӑракан этот кунтан килес пур хӑй шучӗпе асса пӑхса тӑрать. Капла ӗнтӗ эпир кунта культура ӗҫченӗсем тӑраҫҫӗ. Хам та малтан культура ӗҫченӗпе ӗнтӗ этот мӗн паян вӗсем ҫавӑнтах ҫак пулӑма хутшӑнма килӗшрӗҫ. Тавтапуҫ. Питӗ пысӑк. Калама ҫук лайӑх каласан. Чӑн-чӑн оратор. Оратор мар. Калаҫма ӗнтӗ нумай чухне, ну, эпӗ ӑна калап, нумай чухне хамӑртан килет, хамӑртан килет. Ӗнтӗ хатӗрленсе те кунта мана мӗн те пулчӗ, вуласа панӑ пулсассӑн питӗ хитре пулатчӗ пуль те ӗнтӗ. Манӑн хушамат тетянӑ-ха, питӗ мӗн ретли хушамат, ҫӑмӑл хушамат. Астуса юлма лайӑх Иванов Петр Николаевич кунта Тикеш уйрӑмӗнче начальник тивӗҫӗсене, пуҫлӑхӗсене туса пыраканни, туса пыраканни. Кам ҫуралнӑ? Пурӑнас кун-ҫул килме ик хутчен, ырӑ ят кӑна юлтӑр пирӗнтен. Нумай пӗтет, сахал ҫитет, мӗн пурри вилет, ҫырлахма тивет. Ҫӗр ҫинче эпир кӑларанчӑк, пурнӑҫра йӳҫҫи, пылаки пайтах. Ан вӗҫерт телей, кайӑкне алран, пӗвӗсе кайсан, таврӑнмӗ кайран. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнаранчах, пурнӑҫра йӳҫҫи, пылаки пайтах. Ан вӗҫерт телей, кайӑкне алран, пӗвӗсе кайсан, таврӑнмӗ кайран. Ан вӗҫерт телей, кайӑкне алран, пӗр вӗҫсе кайсан, таврӑнмӗ кайран. Тавтапуҫ. Куҫҫульте тухать. Ҫак юрра ҫыраканӗ авторӗ эпӗ халь масар ҫинче Нурхе Патӑрьелте пирӗн ял аккунта терӗм. Вот пирӗн ял ачи Валерий Семенов Раштав. Вот чӑнах та юрӑри пекех ытла иркарӗ вӑл. Питӗ талантлӑ ачаччӗ, ӳкерме те пӗлнӗ, сӑвӑсем те. Ну и калаҫ, йывӑҫ ҫине хӑпарса каять те хӗрӗ валли ҫеҫке татма. Ӳкет те ҫурмӑшӑмине хуҫать. Вот ҫамрӑклах ҫакӑн пек вара Кӳкеҫре ваттисен инвалидсен ҫуртӗнче. Ун патне кайсан вара куҫӗсем акалла пӑхатчӗ. Вот, и хамӑн пӗр сӑватӑн вуласа пама хӑйрӑм та вӑл пӗр куплетне мӗн турӗ, мухтарӗ мана. Ку терӗ Валерий Михайлович, кунта темскер пур терӗ. Ну вот, Тикеш хулашине пӑхсан, эпир пултӑмӑр Аркаима, мы были в Аркаиме, да? Вот я по-русски скажу. В этом году были в Аркаиме. Древнейший город мира Аркаим считается. Прародина многих-многих-многих народов. Все претендуют. Я ничего не говорю, но факт остается фактом. Если взять Аркаим схему и перенести сюда, положить это Тигашское городище один к одному, как будто строил один архитектор. Это факт. Ну, спасибо. Тавтапуҫ хӗрсем. Эсир яланхи пекех хитре, чипер, савӑнтартӑр пире. Пысӑк тав. Сире хӑвӑра тавтапуҫ пирӗн пата килсе курнӑшӑн. Эп кушак юлташа унчченех ӗлӗкрех тесе калас унчченех паллах. Эп вӑхӑтӗнче ӗнтӗ ҫамрӑк чухне пионера та килнӗ, комсомол та пулнӑ. Пирӗн вӑл комсомол енӗпе ертсе пыратчӗ районӗпе. Эп ӗнтӗ тӗрлӗ тӗрлӗ уйрӑм организацисенче ӗҫленӗ те ӗнтӗ тоже комсомолтан эп питӗ активный, халь те ҫын пек активный пулма тӑрӑшатӑп. Тавтапуҫ сире, сире пурсӑра та ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Яланах хӑвӑра упрӑр. Чирлеме ҫӑмӑл, чӗрӗлме йывӑртарах тетпӗр. Лекарствӑсем хакланса пынипе унсӑр пуҫне пирӗн те пурнӑҫ пӗрре кӑна. Эпир кунта лайӑх пурӑнмалла, килӗштерсе пурӑнмалла. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ. Ҫапла пултӑр, тавтапуҫ. Сейчас я парнесем манса кайнӑ сейчас парады пӗтмен. Вара автобусне пире кӗтет кӑнтӑрлахи апат. А, атьӑр, фотографи та пӑрахам. Пурте пӗрле сӑн ӳкерчӗк, паллах. Так, вопрос. Как вам первый день? Вообще очень насыщенный день. Очень нравится. Каждая точка, каждая локация подготовлена на высшем уровне. Благодарна всем тем, кто встречает, и благодарна Олегу Михайловичу за то, что он так организовал. А вы что скажете? Я скажу, что организация отличная. Я впервые в жизни в таком путешествии. Я чувашка. Я всю жизнь живу в Чебоксарах. И поэтому я очень рада. И для меня очень много э, сюрпризов и даже много открытий. Прекрасное путешествие. Дай Бог, чтобы все сбылось. Спасибо. Вот мы как бы их курировали. Там же молодежь, студенты были. И вот они там э, находили интересные... Ула же рядом река, да? Там сейчас можно поймать... Мало какую рыбу можно поймать. А там они нашли чешуи рыб. Стерляди, судака, вот таких. Чуть ли не белуг. Значит, заплывали они сюда в Улу, и тут их ловили и выплавляли жир. Даже были, нашли они посуду, где выплавляли рыбий жир. Значит, э, почему он здесь расположен? По этой трассе оттуда, там, самом, где Волга, там, да, там был город Ошель. Там Алатырь на Суре. Саша здесь. Пик-пик-пик, сделайте, пик-пик. Караван, караван с Ошели и до э, значит, Алатыря через каждый день пути стоял такой город для каравана. Там, значит, э, этот, Кошкинское городище, Канагушкинское городище. Следующий здесь, следующий уже Алатырь. Вот это был древний караванный путь. Нет, нам через 10 лет. Пыркин Леонид Титович кӗтсе илчӗ. Халӗ сӑмах илет параппана. Хисеплӗ килнӗ хӑнасем, пирӗн кунта Митта Ваҫлей ҫинчен сейчас Степанов хӗрне каласа парать, вӑл вӗсем кӳршӗре пурӑннӑ, тӑван енне пулсан Митта Ваҫлейне. Ҫавӑнпа ӗнтӗ унтан лайӑхрах пӗлекен унта пирӗн территорире ҫуккӑ. Ҫавӑнпа Яким Михайлович сӑмах парать, Митта Ваҫлейне пырса кӗскен кӑна каласа патӑр. Тавтапуҫ. Ырӑ кун пурне те сывлӑшлатӑп. Тав сӑмахӗсене ятарласа килсе кӗле тухнӑшӑн малтан хампа паллаштаратӑп. Эп Степан Яков Михайлович Митта Ваҫлейӗн аппӑшӗн ывӑлӗ. Аппалсан Митта Ваҫлей пирӗн кукамай. Ялта Ваҫлей Егоровича пӗлекенни тӑвансенчен эпӗ кӑна. Сакӑлмиҫҫе ҫамрӑклатмӑш, вӑл ҫине вунпиллӗкре. Виличчен пӗр кун малтан Василий Егоровичпа праздник песнине ларса каланӑ. Мана ҫавӑн пек тӗл килчӗ. Вӗсем Красноваслипе, Денисовпа ҫак праздник песнине килнӗ. Улттӑмӗш июньте. Ҫиччӗмӗш, улттӑмӗш. Вара праздничный каяс машининче райком машинине панӑ. Илсе кайма эп ҫамрӑксем те мама не говорю, будьте эпӗ те ларса кайрӑм. Пӗрле ларса кайрӑм. Вӗсем ӗнтӗ сцена ҫине хӑпарса кайрӗҫ. Эпӗ ӗнтӗ ачапча хамӑн юлташсемпе ун чухне Варя пек ҫухӑй пулман. Тепӗр кун вилет вӑл. Ну, ку енчен кӗтсе мӗн асӑнмалла? Чӑн малтан ача чухнехине вӗсем пуҫларӑм. Анне каланине астумастӑп. Эп паллах астумастӑп ӗнтӗ. Пилет шкула кайма вӗренме юрататчӗ. Панӑ заданисене уйрӑмах сӑвӑсене капла утса ҫӳресе саспа икӗ пулнӑ ҫурчӗ утса ҫӳресе вӗренетчӗ. Анне хӑш-та пӗр хамӑр та вӗренеттӗмӗрччӗ сӑввисене. Тата тепӗр япала ун ҫинчен ача чухнехи тоже интересно. Пӗлетӗп шкулта ҫывӑрса ӳсет. Ҫак пилӗк иккӗмӗш класс вӗренчӗ. Вара ҫавӑнтан малалла пуҫене бутик пулса ҫывӑра пуҫларӗ. Чтоб шкултан ҫывӑрса юлмалла мар. Тата вӑл кунсемпе калавлать. Вӑл ҫырать автобиографинче чугун хресчен ҫемйисен тесе. Николайсен ҫемйи чугун ҫемйи пулман. Ун ӑна ирӗксӗр ҫапла ҫырмалла пулнӑ. Сӑмахран, Пирӗн аттепе аннесем тӗп килтен уйрӑлса тухса вырнаҫсан пирӗн аттепе анне тӑватӑ сурӑх тата пӑру параҫҫӗ. Вася чухӑн ӗҫ ҫакӑн тӑвая. Унтан Василий Григорьевич Ульяновскинче вӗреннӗ кӗрсессӗн ашшӗ хӑйӗн лашине пӗр кунта кайса леҫсе килнӗ. Представляете, мӗнле лаша тытнӑ. Вот ирхине тусарать, каҫхине лашипе Ульяновскине ҫавӑнса Вот ҫав ҫӗнтереннӗ. Ну, Пирӗн вара аннене астӑватӑп чӗлхине хӗр хӑпӑҫусене малтан илсе астӑватӑп те. Вара пирӗн вата ансассӑн малтан Пӑла хӗррине кайса тӑратчӗ. Эпир Пӑла хӗрринчи иккӗмӗш ҫуртра Пӑла хӗррине кайса тӑра, пӑхкаласа тӑрать те пӗрремӗш ҫавӑтра анне валли чупса илетпӗр те анне Вася Укка килчӗ, Пӑла хӗрринче тӑрать-ха теттӗмӗр. Вара анне хӑпаратчӗ. Ӑна килнӗ, ӑна кӗтсе илмелле. Сене астӑватӑп. Ҫыру ҫыратчӗ Шупашкарта тӳне, пирӗн ҫам пек эпӗ вулама вӗреннӗ вӗренмен вӑхӑт кӑна. Чӑвашла ҫапла ҫыратчӗ вӑл. Канаш, Асларапуҫ, Тимӗр Ҫинкапан. Ҫинкапан вӑл Пирманӑн ентӗ. Анне пирӗн Ефросинья ывӑлнӑ. Капла чӑвашла та Ҫинкка тесе чӗнетчӗҫ ӑна. Вот ҫав пек ҫырусем ҫав адреспа ҫырусем ҫитетчӗҫ. Вот даже мана мӗн калать, мӗн чухлӗ чӑвашлӑх пулнӑ Даже ҫыру конверти те чӑвашла ҫырса. Тата Аппӑшӗн, унӑн аппӑшӗн ывӑлӗ, да? А сын пур сирӗн? Питӗ пысӑк, питӗ пысӑк. Ансамбльте ҫӗнӗ тӑсаҫҫӗ Шупашкарта. Яланах вӗсен ҫулӗнче илсеттӗм. Малтан номер юлма не хаҫат Вӑл Ваҫҫа тесе кӗнӗ пекех туйӑнать тесе кӗтсе илетчӗ. Вара кухня ҫыхать, апат ҫитерет, мана хирӗҫсе ҫавӑрать те ҫапла куҫ ярса манпа калаҫса ларатчӗ. Ҫынсем кам Миттана астӑвать, калать, вот пӑхсан Митта пекех. Ҫам пекех. Калаҫни ҫам пек тесе калаҫ. Шупашкар пуҫланнӑ ҫӗре карӑпӑр. Эпӗ ҫитнӗ ҫӗре пуҫланнӑ уже. Хӑпартса лартнӑ. Эпӗ пырса килмӗр те заводян культуры этот этот пошли писатель. Писатель пӗлте. Халӑх пӳсие пӑхать те мачине пӑхать. Епле туйрӑм. Ҫакна сиссе те юмарт ман ҫумма пырса ларчӗ. Халӗ кайран ӗнтӗ столе кӗтӗмӗр те вара кӗҫенлӗ ялпа карать илемлӗ. Кто хочет видеть Вася Григорьевича молодым, посмотрите на Якова. Владимир Николай Борисович Махайлов, начальник строя Владимир Михайлов. Яша, вставай, Яша дети, Борисов. Вставай, вставай, Вот ҫав пек чӑнах та пирӗн служащ пулнӑ пуль. Ну, ӗнтӗ вӑл хӗр сухӑрта вилчӗ, савӑннӑ ҫӗре, улшӑннӑ пуль ӗнтӗ. Кӗнеке ҫине каласа пӑх-ха, кӗнеке ҫинчен каласа пӑх. Акӑ махаль чиксе илтӗм. Ку кӗнеке Николай Ленин иккӗмӗш кӗнеки кӑмӑлтан. Ма чиксе илтӗм-ха Вот кунта вӑл хӑйӗн ал ҫырӑвӗ. Ку кӗнеке Францинче пулнӑ, Швейцаринче пулнӑ. Геннадий Айхипе. Пӗр пилӗк ҫул илсе ҫӳренӗ вӑл. Ӑна вара вӑл вӑл 50 ҫул ӗнтӗ пирте ку кӗнеке. Какой год это? 67-й? 57-й, да? 57-й. 57 год. Мӗнле ку кӗнеке пирӗн пата? Ун пирки, ун пирки кӗскен каласа парам. 7 марта 57 год. Пирӗн аслӑ пичче вӑл тракторист пулнӑ, республикӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Вара ӑна Ҫӗрпӳре Шупашкара ӗнтӗ премьера туман ӗнтӗ усем анче ҫӗр каҫнӑ вӑл поселкасем анче. Вара ирхине кайма килме тухать те ак Василий хирӗҫ Ҫакӑ киле кайсан тӑхта кайса Чупса патӑран тет те, чупса илсан тет те, прям подъезд панче ҫакна ҫырса пачӗ. Ӗҫе юрат, ӑса пуҫтай, ҫав пурнӑҫ чӑнлӑхӗ суттай. Суттай ҫав усал ҫӗленӗччӗ. Ӗҫе юрат, ӑса пуҫтай, пурте ӑнланатпӑр. Ӑса пуҫтай мӗнле ӑнланатпӑр? Кам мӗнле ӑнланать? Пӗлтерӗшӗ. Вӗреннӗ ҫынсене хӑвӑнтан ҫӳлелле тени пулать. Ӑслисене пуҫтарни. Ҫав пек ӑнлантарса пачӗ. Ну тата ӗнтӗ ҫула май кунта хапнӑ. Паллаштарап. Пакун аппӑш анне, пирӗн анне. Ку асли, а иккӗмӗш ӗнтӗ Василий пулать. Вара тӑванӗсем хозяйки те, кӳршисем те, хӗрӗсем те тӑршшӗпех ӗнтӗ вилнӗ хыҫҫӑн Эпир хамӑр ҫурт лартсассӑн фирмӑра килеҫҫӗ, выртса пасарӗнче пулса кайчӗҫ. Халь ӗнтӗ фирмӑра мӑнукӗсем килеҫҫӗ, мӑнукӗсем те килеҫҫӗ. Вӗсем ӑҫта кӳршӗсем? Ку пирӗн хӗрача, хӗрача Елена Яковлевна. Унтан, унтан, унта ҫитсен килеҫҫӗ ҫулсене. Даша та, ӗнтӗ калаҫать та Даша та. Эпир унта ҫитсе куратпӑр ачасем, нумай класс пӗрле. Нумай калама Вӑл Пӑла хӗрне пырса тӑнӑ енре иртнӗ ҫул пирӗн пата килчӗ пӗр художник, Леда те Краснов Валерий Алексеевич Селин. Хангавсем пӗлетпӗр. Вара ҫырма та чарӑнчӗ. Ӑна лартса ҫӳрер. Вӑл ниҫта ниҫта ҫӳренӗ, мӗн тунӑ. 49 ҫулта ҫуна ӗҫ паман вӑл полевой пулса ҫӳренӗ, ҫил хуралланӑ. Ӑна ниҫта та ӗҫ паман. Мӗнле пулса ӗҫ вара полевой пулса ҫӳренӗ. Вӑт ҫав вырӑнсене ҫӳресе Пӑла хӗррине чипер арӑмласси, килти каласа пара ҫавсене ӳкерсе вара кунта библиотекӑра курӑм турӗ. Ҫав курӑм валли вара ирттерме сӑвӑ ҫыртӑм ятарласа металл ҫине асӑнса. Пирӗн пирӗн касса ҫирӗмпӗрмӗш ҫулта пуҫласа вӗрентӗм ҫулччен ӑсталас тӑваннӑ. Вара ҫав туса ҫитсен Митталаҫҫи ҫав касса чипер арӑм касси тенӗ. Ӑна хальти чипер арӑм касси тенӗ. Урамне вара халь Митталаҫҫи ячӗ патӑмӑр. Вӑл 70 ҫул тултарнӑ. Халь ӗнтӗ сире ҫак сӑвва вулас килме Питетересшӗн. Юрий ӑна ҫав Митталаҫҫен карчӑкӗсем пирки курмалли ҫырнӑ. Пӑлахри манми лӑпайлӑ. Эп хам та Пӑлахринче ҫанса ӳснӗ. Ҫанта пурӑннӑччӗ. Ман ҫанта йӑп паллӑ ӗнтӗ. Пинтӗ 932-мӗш ҫул атте ҫӗнӗ урама асаттесем патӗнчен килнӗ хӑй ҫемйипе пурнӑҫ тума. Ҫӗнӗ урам кас уҫнӑ вырӑн. Кӳршӗ арҫын те ҫамрӑксем. Ача ҫурат, ӗҫсе те курӑн, ҫапла пилленӗ ваттисем. Пӑла хӗрри хӑй евӗр курӑм. Шывӗ те кирлӗ пурнӑҫра. Вара ҫакна ҫапла тӗв турӑм, эп тытман-ҫке пуласра. Кунта ҫуралнӑ, кунта ӳснӗ, кил-ҫурчӗ ҫакӑнта тен, вӑрҫа пула пурне те тӳснӗ, шӑпа ҫапла килнӗ пӗлтен. Чипер Арӑмкасси ят панӑ Митта Ваҫлей ҫав урама. Мӗне пула-ши кӑмӑлларӗ, пӗлнех кӑҫал ырӑ сунма. Вӑй-хал вӑл хӑй те питӗ ырӑ ҫынччӗ. Ҫемҫе те ҫемӗҫ чӗлхипе чӑн чӑвашла ҫеҫ калаҫатчӗ яла килсен ял ҫыннипе. Вӑл питӗ ҫемҫе чӗлхеллӗччӗ. Хӑй те чӑвашла калаҫни нихӑҫан та вырӑс сӑмахӗ тухман. Ҫавсене лайӑх Утти те, вити те, ун кулли те куҫ умӗнчех тӑраҫҫӗ те. Ача-пӑча пулнӑ пулин те ҫавна ман астӑвать. Ялта чухне вара ӑнатчӗ пирмата сӑмах тума. Малтан пӑла патне пыратчӗ, ун вылянне куҫ пуҫлама. Маншӑн та ку пит хаклӑ вырӑн. Ачалӑх, ҫамрӑклӑх унта. Манса ан кай, астуса пурӑн, тесе калать пит Ватимра. Кунта вара халь ман килӗм-ҫуртӑм. Аслӑ урам тӑрӑхӗнче, ачалӑха туртан чӑн туртӑм Пӑла ҫыранӗ хӗрринче. Пӑла хӗрри манми лӑпайлӑм, шывӗ шывӗ тӑрӑ тӑрта пуҫ пек, тус-юлташсем пулсассӑн пайлӑн ачалӑха чунра пур пек. Пӑламӑра чӑн та юратнӑ, кулса эпир мӗн ачаран тӑрӑ шывне тӑтӑш пӑтратнӑ, пулӑ тытма хӑтланнӑран. Ача-пӑча сасси янтӑратчӗ, пӑла ҫийӗн ҫу каҫипе. Хӗлле ҫап-ҫутӑ пур пӑр хуплатчӗ, ярӑннӑ йӑнтӑр кипе. Сайра хутра халь пулкалатӑп, Пӑла ҫыранӗ хӗрринче. Пурне те лайӑх астӑватӑп, ӑҫтан мӗнле мӗн пулнине. Паҫӑрхи мар халь, урӑх курӑм. Тус-юлташсем те ҫук ҫумра, ҫыранӗсем те урӑм-сурӑм, хӑва та ҫивӗч те йӑмра. Анмалли пур та анкалатӑп, шӑллӑм патне атте килне, малтан Пӑла патне пыратӑп, пӑхма-курма ун вылявне. Илемлӗ кас, ҫуртсем тирпейлӗ, йывӑҫлӑ, курӑклӑ садсем, пӗр-пӗринпе пурӑнаҫ тирпейлӗ, кумпа куммалли ҫемьесем. Кас ячӗ халь Митта урамӗ. Ҫапла ят тупрӑмӑр унра. Куншӑн пире никам хурламӗ, вӑл юлтӑр ӗмӗрсем ҫынра. Вот урам ятне унччен пирӗн Киров ятлӑччӗ. 70 ҫулне тӗл пултӑмӑр та шестьдесят председатель, парторг, ҫав пек кунсем. Пенге Петрович та пулнӑ та. Пахаланар-ши тесе сӑмах хушнӑ. Ун ҫине пирӗн аслӑ ячӗ ҫук. Вара нет, Киров ячӗ ячӗ. Вара Киров урамне пулмасса тӑрать, а леш ҫак чипер ятне тем ҫавна ӳснӗ урама Николай ҫиять. Ҫапла ҫырнӑ. Вот Митта унччен Александр Васильевич Пошин Митта Васильевич аслӑ хӗрӗ Нонна Киришин Нарспи вагонра пырать. Мускава килет ҫак режиссер унта пӗр купере тӗл пулать. Калаҫса те, но сӑмах ҫине сӑмах, сӑмах ҫине сӑмах. Вара Миттас хушаматпа ӗнтӗ. Вара кӑмӑла пырать те ыйтать. А юрать-и мана ведь сирӗн хушамата хам ҫине илме? Вара Нарспи ӑна ирӗк парать. Ҫавна вара Митта пулса пырать. Режиссер Митта. Таежный роман. А он хушамачӗ Эйнштейн пек. Не важно. А то, что Нарспи, Митта Нарспи, Нарспи парса, Вӗсем Нарспи улать тӑхӑриккӗре, пурӑнать Мускавра. Иккӗмӗш ҫилпе, ҫилпи тӗрлӗ ҫулталла вилчӗ. Тепӗр хӗрӗ кӗҫӗнни Илемпи Шупашкарта пурӑнать, вӑл савӑнсах Это так интересно сделано. Тепӗр кунне Николасли Так, дай-ка я туда пойду, а то здесь болтают, ничего не слышно. Сейчас. Райком машина вӗҫӗнче Канаша. Инҫе халь автобус та так ҫитмен ҫӳремен. Вара райкома пырать. Юлашки потти. Каҫна музее патӑм пулмалла. Виличчен пӗр ҫур сехет темелле пӗр сехет малтан ӳкернӗ. Райком машини пырса ларнӑ япала чӗри аптратса ӳкернӗ. Ҫавна пӗлтернӗ. Ҫӗр-шыва илме Район больница виҫеҫ. Питӗ аптӑраса ӳкетӗн те вӑйлах вара тепӗрне чӗнтерет. Сывлӑхшӑн тупаҫҫӗ килме. Ҫурма ҫула ҫитеҫҫӗ тепӗрне ҫуран райкомашин чикме база ҫитет. Ҫитсе ӗлкӗреймест. Юлашки сӑмахӗ пулать. Мӗн тери телейлӗ ҫын хӑй тӑван ҫӗршывне хисеплекен. Тек пӗр сӑмах каламасть. Вара Питӗ халӑх нумай хамӑр ял ҫыннисем кӑна мар, таврарисем те пӗрле ҫак кунта, кунта ялта мӗншӗн ҫулах кунтан, кунтанах Музыкӑпа Шупашкара оркестр килнӗ ял ҫынни. Оркестр выляса те халӑх шавӗ кӗрнӗ. Ҫемьесем тӳрех ӗнтӗ пирӗн патӑркисем те пачах калан ҫӗр каҫатчӗҫ. Памятникне те унта унччен урӑх памятникчӗ. Аслатӑр пуль урӑхла памятник. Ун памятникне. Пӗчӗккӗрех кӑна фотопа. Ӑна вара таҫтан килсе пирӗн кунта сивӗ каласа пӑрахнӑ, тупсантарнӑ. Вара Николай Борисович ҫак килсен малтан фирма пулса вара буквально килчӗ те вара иксӗмӗр икӗ кун ҫакӑнта ҫак Ҫапла Кузьмассемпе музыка та хывнӑ ларатӑнччӗ. Халь ӗнтӗ сакӑрмӗш ҫулта кӗвве синтезатор илсе пачӗ. Эп калас кӗрӗве мои года люди умирают, ты мне такой инструмент выдержит, выжигать. Юратать, хисеплет. Мелодине тата ӗнерлесе пама тӑрать. Халь юрланап. Юрлама халь калаҫамап та. Юрласа пар. Аллӑ ҫул юрланӑ сцена ҫинче. Халь аллӑ ҫул юрланӑ. Ан чиста ан куран, пин юрӑмран пӗри юлайтӑр. Ӑна тӑван ыр кӑмӑлпа юрлатӑр. Вара ман канлӗ пулӗччӗ тӑпрам. Питӗ маттур, питӗ маттур. Вот ҫын пек пурне те ӗнтӗ сӗвӗннӗ Илья Иванова та пӗр пулӑт ҫулсерен килет ӗнтӗ ҫуралнӑ кунне чыслӑн ирттеретпӗр. Сире те пурне те забудь. Кунта сцене Олег Олег Цыпленков кашни ҫул илсе килет. Олег Цыпленков Ульдиярак илсе килет кашни ҫул. Кунта эпир юлашки коллектив чухне каларӑм. Ну вот, ҫак сӑмахсем вӗсем кашни чӑвашӑн чӗрере тапса тӑмалли лозунг пулмалла. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ, шел пулин те, сӑмах хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатнӑ. Хуррине шурӑ тесе перелентереҫ, шуррине хура тесе элеклеҫҫӗ. Усала пирӗн юратмалла иккен, ыррине таптамалла иккен. Ҫак вӑхӑтра унта веҫ арпашӑнса кайнӑ вӑхӑтра нумай чупаҫҫӗ тӗрлӗ хут таткишӗн, темле мӗн илессишӗн, ӑна илессишӗн. Вот Миттан сӑмахӗсем пулмалла вӗсем, чӑн вӗсем суя мар. Ан тив, хисеп те чисто ан курам. Пин юррӑмран пӗри анчах юлайтӑр. Ӑна тӑван ман ыр кӑмӑлпа юрлатӑр, вара ман канлӗ пулӗччӗ тӑпрам. Вот мӗншӗн пирӗн тӑрӑшмалла, мӗншӗн ӗҫлемелле, мӗншӗн хамӑр халӑхшӑн тапаҫламалла. Хутсемшӗн мар, чапшӑн мар, темшӗн мар, чун ыйтнипе. Ҫак Митта сӑмахӗ пирӗн пулмалла лозунг кашни чӑваш. Пӗлмелле выртмас. Вот пиртен урок сире паратӑп. Асӑнмалӑх. Нумай тытса тӑмасть. Мӗншӗн тесен эп кӗҫӗр ҫывӑраймастӑп ҫак сӑмахсене каламасан. Митта Василий ҫинчен чи малтан эпӗ хамӑн аттерен Василий Белокрайран илтнӗ. Атте вунпиллӗкре чухне пирӗн яла пинте тӑхӑрҫӗр вӑтӑрмӗш ҫулта Митта Ваҫлейӗ аттен тетӗшӗпе манӑн тӑван асаттен Якку Якурӗн шӑллӗпе Петр Григорьевич Яковлевпа вӑл кунта вӗреннӗ, ҫакӑнта паллашнӑ. Тата Петӗр Хусанкай хӑнана пынӑ пулнӑ. Митта Ваҫлейӗ пирӗн Петӗр тетене сӑвӑ та халалланӑ. Ун ҫинче халь каласа тӑмасть. Эп Митта Ваҫлейне халалланӑ ҫак кӗнекере пичетленнӗ сӑвва вуласа парап. Ҫак йӗркесене тепӗр хут вуласа тӑмастӑп, кунта эпиграф илнӗ. Хисеп те чыс сана, Ваҫлей пичче. Пин юрруна хавхаланса юрлатпӑр. Кашни сӑвву чӗп-чӗрӗ ҫут ӗнче, чун ҫекӗлне шӑрҫаласа ҫакатпӑр. Хисеп те чыс сана, Ваҫлей пичче. Тӑпру ҫине чечек ҫыххи хуратпӑр. Сан умӑнта пуҫне таять тӗнче. Иртни витӗр ырана куратпӑр. Хисеп те чыс сана, Ваҫлей пичче. Сан ятупа малашлӑха утатпӑр. Асаплӑ та мухтавлӑ ҫӗр ҫинче сан ятупа ҫӗн урамсем ҫутатпӑр. Хисеп те чыс сана, Ваҫлей пичче. Йывӑрлӑх пулсан ҫӑмӑл, канлӗ пултӑр. Чӑваш поэзийӗн ҫӳл тӳпинче сан хӗвелӳ ялан ҫутаттӑр, култӑр. Хисеп те чыс сана, Ваҫлей пиччем. Вот вӑл Киданова каласа панӑ. Виталий Киданова каласа панӑ. Виталий Киданов мана та каласа панӑ, хаҫатра та ҫырнӑ. Вӗсене Петӗр Хусакайпа иккӗшне тӗрмене хупсан ӗнтӗ вӗсем подвалта халь леш Ленин музейӗ пурччен телек. Халь вӑл мӗнле музей вӑл? Подвалта тытнӑ. Допрос тунӑ чи ҫӳлти этажра. Кӑшкӑрнине амилччӗр тесе. Кайса пӑрахнӑ вара. Пурне чӑтнӑ вӗсем, тӳснӗ, анчах та Митта каланӑ тет, пӗр япалана никам та чӑтайман. Пӗр пыткӑна. Мӗнле пытка? Кӑна хыпар хаҫатра пур вӑл. Ҫав картишӗнче тем пысӑкӑш чан пулнӑ те шывпа, противопожарный. Вара ҫынна аллисене ҫыхаҫ те ҫав чана пӑрахаҫ. Ҫын анса каять, тухать, анса каять, тухать. Уже Тобольскра пулнӑ чухне тӗлӗнмелле сӑввисем. Пысӑк юхан шыва курать те вӑл, Атӑл мар-ши тесе чупса выртнӑ. Ҫук, Атӑл мар ку. Тӗлӗнмелле. Ну, мӗн, пуҫне халь вӑл сӑмаха пӗле пӗлме хак параҫ. Эп савӑна пул пек каласан, нимӗҫле те эпир те вӗсемпе пӗрле пӗртан тӑраятпӑр. Геннадий Айхипе ҫыхӑннӑ сӑн ӳкерчӗксем тӑрӑх унӑн пӗтӗм пурнӑҫ историйӗ. Ҫакӑнтах акӑ аттепе анне пулсассӑн выставкӑра, фотовыставкинче Геннадий Айхи хӑйӗн ашшӗн хулпуҫҫи ҫинче ларать. Пӗчӗкскер Геннадий Айхи вӑл пилотка тӑхӑнтартнӑ ӑна. Каярах ӳссен амӑшӗпе пӗрле ларать. Унтан тата хӑйӗн ҫемйипе. Ҫак сӑнӳкерчӗке Геннадий Айхи хӑйӗн йыттипе ларакан сӑнӳкерчӗк ҫине пӑхсан мӗн ачаранах ырӑ кӑмӑллӑ, мал ӗмӗтлӗ ҫын пулса ӳсет ку ача тесе каласах килет манӑн. Мӗншӗн тесе Тепӗр фотостенд ҫине куҫсан ҫамрӑк Геннадий Айхи. Геннадий Айхин ҫуралнӑ кунӗнче, августӑн 21-мӗшӗнче пирӗн тӗлпулу кунӗ иртрӗ ҫакӑнта. Унӑн ывӑлӗ Константин килчӗ. Мӗнле Константин, Константин килчӗ, Аня килчӗ и Маша килчӗҫ. Виҫӗ ачи ҫакӑнта ашшӗн тӑван ҫӗрне ҫитсе, масар ҫине ҫитсе пуҫ тайрӗҫ вӗсем. Константин ҫак еннелле ҫаврӑнчӗ те, ну, чалт ӳкерсе илнӗ чисти Геннадий Айхи. Ҫӳҫӗсем, кулнисем, ну, чӑн-чӑн Геннадий Айхине тепӗр хут хамӑрпа юнашар чӗрӗлле курнӑ пекех туйӑнса карӗ вӑл. Ну, сӑн ӳкерчӗксемпе паллашма пултаратӑр. Ҫак ӳкерчӗк вара ахальтен ӳкермен ӑна. Пирӗн шкулта трудпа черчени вӗрентекен Александр Васильевич Антонов ӳкернӗ. Ҫак пӳрт вӑл Геннадий Николаевич ӳснӗ ҫуртӑн сӑн ӳкерчӗкӗ тӑрӑх ӳкернӗ ӳкерчӗк. Ҫакӑн пек пӳртре ӳссе ҫитӗннӗ Геннадий Николаевич. Художниксен ӗҫӗсем. Унтан пирӗн шкулта халӗ Инна Вазюкова ӗҫлет. Вӑл кӑранташпа ҫеҫ ӳкернӗ сӑн ӳкерчӗкӗ. Ҫак ҫӗвӗ машинине вара Ева Николаевна панӑ ҫак музей лартнӑ. Кунта Федуҫ аппан арчи. Геннадий Николаевичӑн амӑшӗн арчи ку. Геннадий Николаевич мӗнле ача пулса шкулта вӗренсе ӳсни пирки ҫавӑнтисене уҫса пӑхма юрать. Унта унӑн мӗнле пиллӗк паллӑпа ҫеҫ вӗренни ҫинчен ҫирӗплетекен документсем те пур. Ачи шухӑрах пулнӑ пулсан та вӑл питӗ лайӑх вӗреннӗ. Вӗсем ҫинчен ӗнтӗ эп нумай каласа пама пӗлмеп, хам та нумай ҫамрӑк, унӑн ачисенчен те ҫамрӑкрах-ха та, хам мӗн пӗлнипе кӑна тепӗр хут асӑрхаттаратӑп, ертӳҫӗ паян ман пулмалла марччӗ. Сӗтел ҫинче Геннадий Николаевич хӑй ӗҫленӗ пичет машинки. Унӑн ҫурмӑшши, ҫак ҫурмӑшшине тӑхӑнса ӗҫленӗ Геннадий Николаевич. Тем пӗр-пӗр сӑввине ҫырнӑ чухне ҫак ҫакӑ ҫакӑ. Унтан кунта ӗнтекен икӗ мӗнле те ҫак музея парнелесе хӑварнӑ сайра тӗл пулакан кӗнекесем. Пирӗн ҫакӑнта журнал пулмалла. Мӗн кунта ручки ҫук та пуль. Ручка пур пулсан ҫакӑнта отзывсем ҫырса хӑварма пултаратӑр. Вот пирки пӗр-ик сӑмах калама юрать-и? Сирӗн ирӗк. Эпир курнӑ пӗлнӗ Владимирского ҫак каҫ Но пирӗн Инке тӑхӑҫӑр сакӑрӑн ҫулта мана Патӑрьелӗнче комсомол райкомӑн пӗрремӗш секретарьне суйланӑ суйлаҫ тенӗ. Малтанхи Илья Иванов калать, вӑл эпир тет, пирӗн Митта преми пур кунта, паратпӑр. Хамӑр районтан тухнӑ чаплӑ ҫынсене тесен те. Эпир ӗнтӗ вара фонд пек тӑвас терӗмӗр те, фонд ҫумӗнче турӑмӑр ӗнтӗ правлени темелле, экспертный совет темелле унта. Атнер Хусанкай, Валерий Тургай, Алексей Леонтьев, Илья Иванов, Борис Чемдиков Тургая кӑларӑм. Таракансен чунта. Миша Арланов, Хамарайсем, ну, паллӑ вӗсем ӗнтӗ, ҫынсем. Вот вара пӗр ҫул вӗсем калаҫ, Геннадий Ахинева молодец. Патӑрьел комсомол райком Митта ячӗллӗ премине Геннадий Ахинева памалла. Комиссия, а, комиссия. Ну, комисси сӗннӗ пулсан эпир бюрора сӳтсе яврӑмӑр, килӗшрӗмӗр. Кайран вара комсомол райкомӗн пленумӗнче парас терӗмӗр. Ӑна ҫыру ҫырса янӑ Мускава. Вӑл питӗ савӑннӑ, мӗншӗн тесен вӑл вӑхӑтра Геннадий Айхи вӑл диссидент, сионист. Кам-ха тата вӑл? Ну, пирӗн республикӑна юрӑхлӑ ҫын мар. Шпионах тесе каламан ӑна паллах, анчах та ырламан. Республикӑра вӑл ҫавӑнпа та ӗҫле тупайман вӑл, кӑшкӑна ӑна хӗстернӗ тейӗпӗр. Вӑл вара питӗ савӑннӑ. Патӑрьел ҫӗрӗнче Митта ячӗлленӗ преми. Вара вӑл Митта премине, Митта медальне илнӗ чух каланӑ сӑмах текен сӑвӑ та ҫырнӑ илсе килчӗ. Вара эпир ӑна ҫак Патӑрьелсен те комсомол пленумӗнче ӑна патӑмӑр ҫавна. Вӑл фотографи те пур, сӑнӳкерчӗк те пур, вӑл питӗ хавхаланнӑ ун чухне. Кайран ӗнтӗ вӑл пулса карӗ. Халӑх поэчӗ те, хисеплӗ гражданин та пулса кайрӗ. Малтан кӑшкӑна ҫӑмӑлах марччӗ. Эп хама кӑшкӑна ҫавна пула ӗҫчен кӑларни пирки пӗрре каласа панӑ, те каламастӑп ӗнтӗ ун пирки. Кайран ун патне Мускава кайсан чӗнетчӗ ӑна хӑй патне. Вӑл ҫӗрӗпе ӗҫлетчӗ вӑл. Вӑл ҫӗрӗпе ӗҫлетчӗ, ҫӗрӗпе паклаттаратчӗ. Пӗр сигаретне туртса пӑрахать, теприне чӗртсе ярать. Пӗчӗккӗ чухне пӗрре аттене шырама мана не янӑ та, ялти хурал пӳртне мана янӑ. Хурал пӳртне алӑкне уҫнӑччӗ те ним те курӑнмасть. Тӗтӗм вӑт ҫав пекрех унта. Хайхин пек ҫапларахчӗ. Ун патне ӗнтӗ кӑнтӑрлаччен килне шӑнкӑравлани усси ҫуккӑччӗ, мӗншӗн ҫӗрӗпе ӗҫлет. Кайран те вӑл кӑнтӑрлаччен ҫывӑратчӗ. Кунта кӑсӑви каҫ, таҫта ҫӗньялӑм, ҫул ҫинчи ман паллӑм. Кӑшт хура, кӑшт шурӑ, ҫил те пӗр юлӑ. Вот пӗрре Тургайпа вӗсем хӑнана килнӗ те, темскер, а, вайбер тӗрлӗ мыскара пӗрре вӑл Питер Франца илсе килет. Питер Франц коммунист, Сорбонны, профессор Сорбонны. Райком партинче теме пула шикленчӗҫ, Айхи килет, мӗнле Васям точно килсен ҫук, иккӗмӗш секретарь Петр Анатольевич Чернов мана каларӗ, давай эс мӗн ту, яваплӑ пулатӑн, кӗтсе иле, мӗн тӑван. Халь малтан мана совет параҫ, Питер Франца Сорбонна профессорне мӗнпе те пулин тӗлӗнтермелле ялта. Так теҫҫӗ, Михаил кая та теҫ, пӗтӗм ялта тет, картасене пӗр тӗслӗ сарласа тухмалла тет. Тӗлӗнтермесе. Ял ҫыннисене август уйӑхӗнче сӑрлаттар-лӑптар дефицит каски. Юрать, юрать тесен те, а тесе каларӑм та, шутламан пек Ну, юрӗ, вӗсем вара килчӗҫ. Каҫ кӳлӗм пире кунта вӑйӑ картипе кӗтсе илчӗ вӗсем, ҫӗньялсем. Шкул картишӗнче. Ага. И ҫав вӑхӑтра кӗтӳ анать. Кӗтӳ анать. Кӗтӳ анать те, ӗнесем ӗнтӗ пыраҫ те, кашни хӑйсен килӗ патне ҫитеҫ. Му тесе ала куҫаҫҫӗ, кӗртеҫ. Питӗр фраз ҫӑвара карса пӑрахнӑ. Пӑхать, пӑхать, пӑхать. Я пырса тӑтӑм. Скелчӗ тесе. А кто у них, кто их дрессировал? Вот тӗлӗнтертӗмӗр. Шутлапӑр, мӗнпе тӗлӗнтермелле? Париж килнӗ хӑнана тесе. Ну, ҫавна астӑватӑп питӗ Питӗр Франц тӗлӗнсе кайнине. Кайран халӗ какой ҫулпа эпир мӗне Митта патне кайпӑр, вӑл чухне вӑл ҫул ҫук. Хир тӑрӑх тырӑ чылай ӳснӗ, эпир Волгӑпа. Волга аял машина. Эпир мӗн тырӑ ҫулӗ почти тырӑ ӑшӗнче пыратпӑр. Хӑвалать кӑна шофер, вӑл тӗлӗнсе хытса кайнӑ. Кайран килсен каласа парать тет вӑл чӑн малтан тӗлӗннӗ ӗнесем хӑйсемех, кашни хӑйӗн килне ҫӗлеҫ, кӗреҫ. Тата вӑл калан тет, хир тӑрӑх по неспаханному полю на 100 километров в час несется машина, и никто не думает пристегиваться тесе. Павел тоже тӗлӗннӗ, мӗнле вӑл никам та ҫакланман. Вара ҫав пек. Вӑл хӗлле пӗрре килнӗ Тургайпа. Ун чухне мана уйрӑм ҫурт панӑ ӗнтӗ. Уйрӑм ҫуртра инҫе те мар, стадион патӗнче унта кӳлӗ, кӑвакал усраттӑмччӗ, хурсем усраттӑмӑрччӗ унта. Эпир пӗр хур виҫҫӗн ҫиса янӑ. Ну, паллах, виҫӗ хура пӗччен ахалех ҫисе яраймастӑн, мӗнпе те пулин шӗветмелле пулнӑ Чиперех кӑшкӑна хӗрнӗ пулин те калаҫатпӑр ун чухне питӗ. Ун чухне лайӑх калаҫаттӑмӑрччӗ, хай калаҫма пӑрахрӑмӑр. Может, ун чухне Горбачев вӑхӑчӗ гласность, перестройка тавлашма хӑрамаппӑр. Тем те калама пултаратпӑр. Хотя калар та кӑран. Кстати, пӑхма пултараҫ. Ун чухне ҫав пек. Ҫур ҫитсе пӗррере урамра 30 градус сивӗ. Эп яла каям. Кӑшта яла? Ҫӗн яла. Кӑшта каям 30 градус сивӗ. Унта ҫитейместӗп, эп шофера чӗнсе илейместӗп. Ҫур ҫитсе пӗррере. Ҫывӑрать. Шӑнса вилет, Геннадий Николаевич. Ман тӑван яла утнӑ чухне шӑнса вилни вӑл пысӑк телей те. Каран темскер ӑна ямарӑмӑр, ямарӑмӑр. Каран пӑхатпӑр та пирӗн ҫук айхи. Пӑхат тамаша. Картишӗнче сиксе пӑхат уже райком патти патти уже утать чуран ҫӗньяла. Хӗр градус, вӑтӑр градус сивӗре. Ҫур ҫиртсен. Вара киле илсе килнӗ бына. Тесен пӗринте калатӑр та чей ӗҫнӗ, мӗн тунӑ, нумай калаҫса ларнӑ. Вара вӑл ҫав каҫ вӑл Тургайпа иккӗшне вырттарнӑ пӗр вырӑн ҫине ӗнтӗ. Ҫӗрпе Геннадий Николаевич тӗлӗкпе иккеччӗ тесе каласа панӑччӗ. Вӑл мӗншӗн тесе тӗлне ҫитеймен. Мӗнле хӑйӗн юратнӑ. Ҫак ак сӑмахсем ахаль мар ҫак сӑмахсем. Тӑван ялне паллах юратнӑ, мӗншӗн тесен ялтан тухса кайма вынужден. Ҫапла, ҫапла ялтан та, республикӑран та ҫапла. Запретный плод сладок тенӗ пек ӗнтӗ ун, паллах, тӑван ҫӗре тупнӑ. Эпир ӑна киле кайсах тӑратпӑр та чухламастпӑр пуль. Мӗн таранччен хаклӑ вӑл пирӗн тӑван ял-йыш. Янӑ пирӗн Геннадий Айхи сӑввине вӗреннӗ, ҫавна каласа патӑр-ха. Ахальтен Февралӗн ҫирӗм кашни ҫулах пирӗн шкулта, районта фестиваль иртет. Айхи вулакӗсем. Пӑкӑшла камера ҫине Сӑвӑ вулакансен фестивалӗ иртет. Ҫавӑнта ҫак сӑвӑпа хутшӑннӑ кӑна аса илчӗ. Ячӗ фамилия миҫемӗш класра? Яна Карзакова пиллӗкмӗш класа ҫӳрет-ха. Ача чухне атте вӑрҫсассӑн хуллен лӑпкарӗ те анне. Эп тартӑм, нимӗн ӑнланмасӑр, киле кӗтӗм ирхине. Йӑмра ҫинче курак килйышӗ силленчӗ сивӗ ҫил ҫинче. Вӑрҫнишӗн мар. Ачашланишӗн эп йӗтӗм пӳрт кӗтесӗнче. Ҫапла, калавӑм ман хавассӑр, анчах илтетни эс ӑна? Эп сан куҫусене курмасӑр туятӑп, эс сӑнан мана. Итле эппин, эп улталанӑ, анчах хама ҫеҫ, сана мар. Мана юратнӑ май пуҫланӑ ӗҫченсене те юратма. Эп пур, кама мӗскер калайӑп, Кама, мӗнле тивӗҫпелле канаш парайӑп, айӑплайӑп ытти ҫынсемпеле пӗрле. Каллех кӑрлать курак кил-йышӗ. Хӑҫанччӗ ун? Эп ҫил ҫинче вӑрҫнишӗн мар, ачашланишӗн йӗрсеттӗм пӳрт кӗтессинче. Йывӑр, йывӑр кишке айхи сӑввисене ачасене калама та пулать. Чӑвашла сӑввисене эп нумайтарах юратап енне. Чӑвашла сӑввисем чӑнах та тӗлӗнмелле. Вырӑсла чӗлхесене вулама тен чӑнах та ачасене йывӑртарах пуль. Вырӑслине кӑна мар, ҫак айхи вулавӗсенче вырӑсла та Нимӗҫле те, акӑлчанла та пула пуҫларӗҫ. Сарӑлса-сарӑлса пырать. Ман присмак пур. Пӑхӑр Антонов. Антонов кунта килчӗҫ. Александр Васильевич килчӗ. Василий Сергеевич, Идлер, вӑл пире Антонов вӗрентнӗ пире. Василий Сергеевич пулӗ? Пире Антонов вӗрентнӗ. Тоже Антонов пулӗ, кӗҫӗн. Алексей Федорович Вице халь пире вӗрентнӗ вӑл. Вӑл тӑванӗ, тӑванӗ пулать. Племянник вӑл. Мӗнрен? Юккелӗнчен. Эп ҫав ялтан. Юрать. Питӗ лайӑх. Чӑваш АССР тава тивӗҫлӗ учителӗ. Ку музее эп тунӑ. Сӑнӗпе чыс Антонов сӑнӗпе. Пире мана вӗрентнӗ учитель. Эп ӑҫтан Эпир ӗнтӗ айхипе мӗнле каламалла, пӗрле те ӳснӗ тенӗ пек. Пӗрле. Вӑл атте тенӗ, сан ачуна атте тенӗ. Атте тенӗ. Ман аппан каччи пулнӑ вӑл. Аслӑ аппан каччи. Ҫула ӑсатне астӑватӑп. Аслӑ Пирӗн тӑван ялта. Аллӑ тӑваттӑмӗш ҫул. Ага. Октябрьте. Ага, эпӗ пырса курнӑ. Астӑватӑп. Федор Сергеевич, Василий Сергеевич, Захар Сергеевич. Федор Сергеевич вӑл профессиональный охотник пулнӑ. Охотник, купӑс калчӗсем вӑйлӑ, купӑс. Купӑсӗ халь Алексей купӑсӗ пирӗн Нумай чон, ҫитса кӗрт купӑс. Вот ҫавна, ҫавна калать. Александр Васильевич, атя эсир каласа парӑр. Эсир мана нумайрах пӗлетӗр. Мӗн, мӗн калан? Геннадий Николаевич вӑл хӑй виличчен ҫулталӑк малтан килсе кайрӗ кунта. Хӗлле иккӗн кӑна килчӗҫ машинӑпа. Халь маса карӑнчӗ. Кӑҫат тӑхӑтартса ҫул ҫук маса ҫине кӗме. Иксӗмӗр кӗтӗмӗр маса ҫине. Пӗр ҫур сехет ҫавӑнта иксӗр метра ҫур сехет утрӑмӑр. Потому что Вун утать, пӳлӗнет. Вун утать, пӳлӗнет. Уже хӑй сиснӗ вӑл. Кунта ӗнтӗ хӑй ӑҫта выртассине килсе курса каяс терӗ вӑйӑ Ну, Геннадий Николаевич питӗ вӑйлӑ тӗлӗнтерет вӑл. Килсессӗн калаҫнӑ чухне пӗр вырӑс сӑмахӗ те кӑлармасть. Вот эпир вӗт-ха хушшисенче чиксе хуратпӑр вырӑс сӑмахӗсем, а вот пӗрре те кӑлармасть. Ева Николаевна тоже ҫавах. Вӗсем питӗ таса калаҫаҫҫӗ, илемлӗ калаҫаҫҫӗ. Ну, малтанхи вӑхӑтра ӗнтӗ ют ҫӗршывран та килеҫ. Пирӗн пата кӗнӗ яланах. Пулса, пулса пӗрле. Эсир пулса пӗрле. Малтан килчӗҫ. Элли юрӑ калан, пӗрре калар килсе кунта пӗр эрне пурӑнап ха терӗ ӳкерме тесе астӑватӑп. Вӑл, вӑл пӗр эрне пурӑнап терӗ. А Францинчен Питер Франц. Леон Робель. Леон Робель. Тоже Леон Робель. Питӗ юратса пӑрахнӑ пирӗн вырӑнсене кунта, илемлӗ вырӑнсем. Пулаймарӗ вӑл ун пекки. Леон Робельсемпе эпир ҫыру ҫӳретсе тӑраттӑмӑр кайран. Ну, ҫемье... Тӗрӗс, Леон Робель, Питер Франц вӑл шотланд дирек. Ҫемьепе туслашрӑмӑр чухне. Кайран Маша та килчӗ, Хӗрачи те килчӗ. Хӗрачи. Айхи псевдонимӗ мӗнле илнӗ? Мӗнле? Айхи псевдоним вӗт ӑна. Мӗнле ӑна илнӗ? А, ӑна-и? Да. Ӑна ялта ҫӗр валеҫнӗ ӗлӗк. Унӑн Айхин Аслашшӗ пулать вӑл, Энтри. Энтри. И вӑл мӗне тӑрать те собранинче, чухӑнсен собранинче тунӑ ӗнтӗ ун чухне. И вӑл калать, мана тет лайӑх ҫӑран парӑр, мана ҫавӑнта сӑрт ҫинче, ту ҫинче тет, ҫав лаптӑка парӑр тет. Вара кайран ялта пирӗн ӗнтӗ ялта ӗлӗк кулнӑ, Энтрин, Энтринчен кулнӑ. Иртсе пырать тет те хыҫалтан калаҫ тет. Ав хайхи пырать, ав хайхи. Хайхи тенӗ. Тот. Тот. Хайхи. Вот ҫавна вара Тот самый. Тот самый, тот самый. А хайхи пырать тенӗ. Вара ҫавӑнтан Айхи пулса кайнӑ. Начар ҫӗрен тесе. А унта палми сачӗ тусам тет Унта вӑл палми сачӗ тунӑ. Вӑл халь те пур унта палми йывӑҫҫисем. 42-мӗш ҫулта сивӗпе пӗтӗмпе пӗтнӗ и вут та татса пӗтернӗ веҫ садне. Унта правлени, колхоз правленийӗччӗ. Правлени ҫук ӗнтӗ халь унта вӑл. Унтан кайран эпир Шкулта вӗренсе тухсассӑн вӑл сада восстановить турӑмӑр. Лартрӑмӑр паломничисем унта. Унта халь те мӗн сад пур. Вӑл вырӑнта. Миҫе чӗлхеллӗ мӗнсемпе калаҫнӑ вӑл? Миҫе чӗлхеллӗ юлташсемпе калаҫнӑ? Миҫе чӗлхе пӗлнӗ? Ну, Францине калаҫатчӗ. Эп ӑна курнӑ. Мӗнле Леонова персе килсессӗн калаҫтартӑмӑр сцена ҫинче клубра. Ыйтрӗҫ те ӗнтӗ Францилле калаҫтартӑр-ха тесе. Леон Воробьевпа иккӗш Францилле калаҫрӗҫ. Эп ҫавна кӑна пӗлеп. Ҫук, юлташӗсем миҫе ҫӗршывран? О, халь юлташӗсем ӗнтӗ ҫич-сакӑр ҫӗршывран ҫывӑх юлташӗсем пулнӑ. Ну, халь ун кӗнекисем 50 ытла чӗлхепе пичетленеҫҫӗ. Халӗ нумай ҫул пирӗн вот Айхи ҫуралнӑ кунне август уйӑхӗнче ялан килетчӗҫ ӗнтӗ. Тӗрлӗ ҫӗршывран, Швецинчен те килнӗ пек астӑвап, унта Голландинчен, унтан тата ӑҫтан-ӑҫтан-ха Беларусь, Украинӑран та килнӗ ӗнтӗ, ытти вӗсенчен те. Вӑл вӑхӑтра килетчӗ те просто интересленетчӗ, кунта кӗрсе тухатчӗҫ ӗнтӗ ҫак музее. Кайран вара кунта кам мӗнле ҫӗршывран пурне те астумастӑп ӗнтӗ. Германинчен те пулчӗ пулмалла. Кашни ҫул урӑх ҫӗршывран ҫитӗҫ. Ага. Вот пӗррехинче мана ҫавӑн пек питӗ мен астуса юлтӑм ҫав япалана. Ун чухне Голландинчен килнӗччӗ пек астӑвӑп. Тата ытти ҫӗршывран та ӗнтӗ. Нумай килнӗ. Ага. И эпир карӑмӑр кунта музейра пултӑмӑр та. Карӑмӑн ҫав пек паянхи кун питӗ илемлӗ кун ҫинче масар ҫине карӑмӑр. Масар ҫине кӗрсе тухрӑмӑр ӗнтӗ. Унтан это чечек хутӑмӑр. Кайран вара никам та калаҫ, и ҫав улӑх пек выртать унта. Паянхи кун та ҫавӑн пек, наверное, ҫапла вӗт-ха. И пурте ларса тухрӗҫ ҫерем ҫине. Надеюсь, пулман ун чухне. Унта Мария Ильинична, эсир ун чухне пулман. Эсир пулман пек астав. Или пулнӑ та-ши. И ларса тухрӗҫ те художники хӑй мӗн ӳкерет. Инҫетре лашасем, тихасем ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнта ҫӳреҫҫӗ мӗн хурсем. Тепӗр художники карӗ ҫавӑнта ӳкерме. Прям вот ӳкереҫҫӗ. А, фотосем ӳкерсе пулнӑ, Хӑшӗсем фото ӳкереҫҫӗ, хӑшӗсем кӑранташпа ӳкереҫҫӗ. Чӑн художниксем пулчӗҫ. Тепӗр ак ҫав вӑл Голландире Ленин те ҫав интереслӗ инструмент тунӑ вӑл. Вӑл гусли пек евӗрлӗ япала, но пӗчӗккӗ ӗнтӗ. И ҫавӑнпа этот кӗвӗ мӗн туса, кӗвӗ каласа, ҫавӑнта кӗвӗ ҫуралчӗ унӑн. Эп ҫавна питӗ лайӑх астӑвап. Манӑн тӗлӗнмелле, тӗлӗнмелле илемлӗ. Кайӑшшӑн та мар, ҫак вӗсем ҫак ӳнерҫӗ тесе те каламалла мар, унта поэт-писательсем те, художникӗсем те ҫавӑнта. Унта тата еще универсальный ҫынсем. Вот ҫав ушах вӑл ӳнерҫӗ те, ҫав ушах вӑл поэт-писатель те. Ҫав ушах юрӑсем юрларӑмӑр. Вӗсем юррисем юрласа пачӗҫ. Вот ҫавӑ мана питӗ интересленни пек туйӑнчӗ. Эп ҫавна чӑнах та хӑйсем те канчӗҫ, мана та чун савӑнчӗ ҫавсене курса. Вот ҫав пек май пулнӑччӗ. Унта пулманни хайсен те пулман, ҫавӑнта каясшӑн. Ыйтӑксен ҫак капӑр. Халь урӑхлан та. Халь урӑхлан та. Унта часовня та пур халь. Заборсене те ҫӗнӗрен тытнӑ. И кунта могилӑсенче тоже вӑлра кунта памятник лартнӑ. Удара кайнӑччӗ, пур-и удар пӗрле пулса ман вӑл фотосенче пур, кӗрчемештеретпӗр йӑлӑрӗпе. Унччен арӑмӗ вилнӗччӗ вӑл. Пӗр арӑмӗ питӗ килнӗччӗ пулас. Килнӗ, килнӗ. Кунта выльӑхсенчен Алексей те килнӗ, Константин та. Ҫук, Леон Рыбин хӑйне арӑмӗ. Э, килнӗ. Вот, вот. Ҫен, Ҫен Симон Мишель. Вот, вот, вот. Миҫе арӑм пулнӑ? Унӑн-и? Официально пиллӗк пулмалла. Пиллӗк. А ыттисене кунта официально маррисем тата пур. Олег Михайлович музейра, музейра ӗҫлет, вӑл тоже официально. Надя вӑл, Надя. Надя официально. Юлашки вӑл. Юлашки. Надя ҫуратса пачӗ. Ку юлашки темелле мар, кайни темелле пуль. А тут уже все, это уже фигня такая ходит там своими детьми. У, музыку. Айги не пула чӑваш поэзине, литературине пӗтӗм тӗнче пӗлме пуҫларӗ. Малтан Европа шайӗнче кӑларчӗ чӑваш поэзи антологине. Кайран ҫав чӑваш поэзи антологине тӗнче шайӗнче куҫарчӗҫ, Япони чӗлхисене, Америка пӗр ҫӗршывра юлман пуль пек тухман чӑваш поэзи антологийӗ. Нет, наверное, ни одного, ни одной страны мира, где бы не напечатали антологию чувашской поэзии, значит, составленную Геннадием Айгин на английском, на французском, на итальянском, на японском и на других языках мира. Он всемир, по-настоящему стал как бы послом мира. Вот. Но человек, который опередил свое время, вот, в то время это не приветствовалось, поэтому он заслужил звание и диссидента, и сиониста, и еще таких страшных слов. Вот. Ну, потом, все-таки, когда весь мир признал его талант, стали приезжать деятели международного движения, в том числе и коммунистического движения, в частности, Леон Рабель. Рабель был член, руководителем Коммунистической партии Франции, профессором Сорбонны. Вот. Как-никак мы, мы тоже коммунисты Франции. Вот, уже признали его. Сперва мы признали Батырского комсомола. Премиями ты дали, потом меня за это дело чуть не исключили с работы, дали строгий выговор за грубейшее нарушение финансовой дисциплины. А нарушение финансовой, финансовой дисциплины заключалось в том, что ни в одной из инструкций Центрального комитета комсомола не написано, что какой-то сельский райком комсомола может учреждать какой-то фонд и раздавать премии всяким прочим сионистам и другим плохим людям. Ну, все-таки хотели меня снять, но члены бюро, ребята, меня защитили. Сказали, он же, извините, не себе же карман. 100 рублей дали всего. Интересно, говорит, смотрит протокол бюро. Там тебя, говорит, наказали, говорит, и поощрили. Как это самом деле? Что и было, может, ошибка. Я говорю, нет, было на самом деле так. Ну, потом он стал народным поэтом, заслуженным. Вот Патӑрьел ҫынсен сӑвви мана кӑмӑла каять. Нумайтарах эп Патӑрьел пулнипе. Анчах та халь пӗтӗмпех астумастӑп. Хамӑн ял пулман пулсан та ытларах юратмалла пулнӑ манӑн ҫав яла. Училище картине, картиши вӗлтӗренне ытларах юратмалла пулнӑ манӑн ҫав яла. Тӗлӗнмелле юрату. Хӑй Патӑрьел патне эп хам та Патӑрьел ачи мар, килте вӑл та Ҫӗньял ачи. Анчах та Патӑрьеле эпир пурте юрататпӑр. Патӑрьел районӗнче пурӑнакансем пурте кӑш ял ачи, эпир Патӑрьеле юрататпӑр. Ялӗ хитре. Тата Патӑрьелте хӗрсем те хитре. Правда, мы Патӑрьеле вӗсенчех тупнӑ, вырӑсра. Тогда будет, Геннадий Николаевич. Ларать та пӗр чӗлӗк пулсан та халь мӗн тӑван Тӑвӑрчӑра. Пирусне час пӑрахмарӗ Рак пулчӗ те. Та пӑрахрӗ те, ытла кая юлчӗ. Вара кунра сана парать. Вара каятпӑр. Пирӗн Чӑвашкассине ҫитмелле, репетици тумалла, музейра пулмалла. А, сон фото тӑватпӑр сейчас. А Сейчас айкине хуратпӑр. А то вӑл фото ӳкереппӗр, уже хитре мар курӑнать. Айкине Ку умне хумаллаччӗ пуль, ку венокне айкине мар пуль, а венок айкине. Улье Димаки пурӑнать тоже, лежит. Пурӑнать, Лев Николаевич. Давайте, наверное, на эту сторону или как? Пурӑнать. Лев Николаевич пурӑнать. Так, сине тӑратпӑр фото. Умне хумаҫҫи вара венокне айкине хумаҫҫи пуль. Чтоб сейчас появился прапор. А, кумиров, лайх майласа хурӑн. Венок горн давай. Ҫилпе все сделать хотел. Пӗр вӑхӑтра Казаков палӑсем ӗҫлерӗҫ. Чӑвашкасси ҫӗрӗ ҫинче сире ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр. Музыктав. Ура! Мы рады! Сӗнетпӗр сире. Чӑкӑтне, чӑкӑтне ҫӑкӑрпа. Сурине. Не стесняйтесь, дядя, давайте. Сурине туда забыла. Чӑвашкассем только килте пӗҫереҫҫӗ. Калларан илмеҫҫӗ. Питӗ тутлӑ сӑраҫҫӗ. Кӑсӑ шавам хайӗпӗ. Шӑпах Эсир шӑмӑршӑсем-и? Я пока вообще тоже чувашинчен. Можно смотреть? Сентябрьнчен, да? Целинский район. Ульяновск. Ульяновской области, Минский район. На границе. Тильнинский район, да? Средний Алгаши. Средний. Пирмунда. Это Вова Алгаши. Средний и старый. Везде Алгаши. Везде Алгаши. Улхашмари, а, успел. Для маленького ребенка все. Невозможно. Здесь, скорее всего, можно творог сделать. Вот. Как оно Да. Конечно, это сгорит в печке. Это сгорит в печке. Это в основном, вот у нас в деревне, в Чебоксарском районе. Там просто зерно накладывают. Нет, у нас... Шамарда Ну, Ну, я, конечно. Вот главное, шукурбежерник был. Я сама Чебоксарская. Яковлевская школа. Яковлевская школа. Вот это музей, ваш полковник. Просто в 70-х годах вот рамы меняли. Ух ты! Все остальное все. Не, молодцы, молодцы. То, что сохранили, вот. Пускай Ну, оно я- будет я такое, понимаю, но- как всегда, но Здесь, конечно, оно- было оно- оно- нет, оно имеет Пызик сказала, пызик сказала, пызик сказала. Еще хранить цветы. Было ли здесь Вообще его биографию чего? Нет, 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 вообще вот право же школу. Вот, вот, да, для нас. Ну, вот Почему-то мы думаем, что в Ульяновске По школа. поводу- Потому Нет, что она это совсем открыла, другое, Это да. открыла школу. Ну, они ездили с А вот, Ульяновым. а вот это вот что за школа? Ну, они с Ульяновым ездили по деревням. Да. Не учили же дети. Да. Да, чувашский язык тем более. Рассказывай. Букварь-то нужен. Да. Букварь же был. Да. Да, вот Я сюда приехали. школу. Да, открыли школу. Как? Договорились с деревней. Церковь не нужна была, школу открыли. Вот это здание по сей день сохранилось. 1896 года. Ой, вот это шикарно, да. 2000, ну все еще работают, но детей нет. Детей нет. Музей 1983 года. Начальный класс где у вас учится? В соседней деревне, что у нас детей нет. Была здесь школа до 16 года. До 16 Мы находимся в населенном пункте Старый. Школьный автобус Мы сейчас находимся на Новом Мы в среднем. А их есть новые. Новые и старые. И старые алкаши. А дети где учатся? Куда ездят? Новые Школьный автобус возит. Все, вот для съемок как бы, я понял. Вот. Понятно, понятно, понятно. Тогда я понял, что это за школа. А, Да, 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 да. И понятно, и какое Не отношение только, они имеет. у нас закрывали же, у нас вот сохранилось по сей день. Северчанов они Да, открыли. Ну, вот у нас вот здание. Оказывается.